Ze sain kúcbu óileyo, kalar cúndor óileyo, mastor sábe bebohár goilleyo, imam óle, kotib óle, mufti sábe, muhaddes sábe bebohár goilleyo, boro boro dhaktor ókkol, injiniyar ókkole bebohár goilleyo, saista manúice bebohár goilleyo, onor akolor mazé táka foribó, e sain ín hon decóttun bebohár gorór, hon decóttun toiyari ór. Ki made in Bangladesh, made in musolman dec náki kaferor dec? Hon decóttun toiyar ór, aññí donottún kiyal gorá foribó. Aññí donor nolejor mazé no aileyó, hono hono somoi endilla óit fare, sainor bútore en kessú jinis dhúkai diye kafer óle, ze jinis zodi nafak ódde óile, ze saine onor hóoror mazé mariyóre nomás foitto accíla, ziyán tuáñra yíantu biza dahá za, endilla zodi ekbaró zodi sain zodi onor hóoror mazé maron de óile, ziyántu boijjé, e zaga yían nafak óiye né náki no? Zodi nafaki jinis diyóre zodi toiyar goré de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, musolmanottún zorurot lager hísabe musolmane bebohár goré. Ze jinisín musolmanottún zorurot nái, yían noóile arekkán decór, musolman decór jinis diyóre onor zorurot sára zadde óile, boddin ókkole sabon bebohár goijjé, sabon toiyari goijjé, musolman dece sabon toiyari goijjé. Kadiyani zaráre kafer hoiyóre gucóna diye, pitibir musolman ókkol beggúne, boro boro alem, boro boro mufti muhaddes ókkole ze somosto kompani ókkolore kafer kompani, kafer guruf hoiyóre fotowa diye, e Kadiyanir birodita, Kadiyanir birudde fotowa bibagottún especial fotowa, kafer Kadiyani, kafer Kadiyani, kafer hoi hoiyóre aññí donor dorbare dorbare, alem ólor dorbare dorbare Kadiyani kafer diyanor fotowa alem ólor hátot foóñsai diye, mufti ólor hátor mazé foóñsai diye. Alem óle formai, ó duniyar manúic ól, Kadiyani kompani ze somosto jinis ókkol bazaror mazé besa kina goré, ziyán tuñí góror mazé bebohár no goilleyó sole. Ar en kissú jinis ól asé, ziyán one bebohár no gorón de óile one mara zaiba, onor izzotor los óibo, zanor los óibo. Endilla de óile, endilla kompanir jinis bebohár goronor onumoti tákileyó, kintu yíanor zagar mazé zodi arekkán jinis one bebohár gorí faro de óile, Bangladecór musolman kompaniye sabon bebohár goijjé, sabon bair goijjé, Bangladec musolman kompaniye Surf Excelor moto endilla arekkán nam diyóre sabon bair goijjé. Ó duniyar musolman ól, Bangladecór musolman kompani ókkole ek ek jinis bebohár goijjé, dudor botol zin Kadiyani ókkole bair goijjé, ín bad diyóre musolman kompaniye dud bair goijjé. Ín mozar mazé hom óileyo kafer ókkolor toiyari jinis ín bebohár gorónottún dure tákiba. Musolmanor toiyari jinis ínoré one amol goríbar cesta goríba. Ar na hoó, onor feçor bútore hárami jinis golite golite, onor hóoror sáte hárami jinis bebohár goitté goitté, ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام. Allaye hoibó de, ó musolmanor maiyafua morotfua, íbar hána saileyó háram, íbar córil saileyó háram, íbar lebas fucák saileyó háram, íba faní hádde fan gorédde ín zodi beggún háram ódde óile, فأنى يستجاب لذلك. Allaye e bonda íbar duare keéngori kobul goríbo? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, onora sain bebohár no goríbolla fotuwa didde no. Kintu sain bebohár gorónottún aró musolmanor toiyari ze gasottún, rocottún, fulottún toiyari gorédde ze ator nam diye, e ator bebohár gorónnan sain bebohár gorónottún aró beci uttom óibo. Subhanallah. Allar nobi hadisor modde formar, أربع من سنن المرسلين. Sairgán boro boro sunnot, somosto nobi ólor sunnot, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foijjonto ze sunnot baki asé, ér bútore ek nombor sunnotor nam óilde ator zatiyo kúcbu jinis bebohár gorón. Ator bebohár gorí faribá né, incállah? Tuáñgor ókkol zará foicá ola asé, student ókkol asé, mastor ókkol asé, ítara sóhoze ator 100 tiya, 30 tiya, 90 tiya, 50 tiya diyére e ator bebohár goríbolla kineó razi no. Ítara mone goré de kiyó kiyó bóle bac fa. Kiyór kiyór beçi ainde atorottú bac fa abar. Atikká ator dile bac no faibo né, zibon bór uwá mari aiccé fúñc fañc. Atikká ibá óile bac no faibo né. Etolla beçiyaindor mukor mazé yó ibá mazé mazé fúañ diyó loi aiyóre, gaat dholi no diyó sai, abar beçiyainde abar dholi donor ejazot nái. Beçiyainde sen ator bebohár gorí no fare. Hócbu zatiyo jinis górot zetún táiba, ítun bebohár gorí faribá de. Faille añçáro gorí diba mukor mazé. Zamairé deháibolla, cúdu zamairé deháibar niyote hócbu zatiyo jinis, rong ittadi, hé, cúndor lage de endilla hoór, nizor zamairé deháibar niyote bebohár gorí faribá, findí faribá. Ar eén sen maijjó zamairé deháibolla, ze sen ek gonthá 18 gonthá táke, 18 gonthár bútore íba bour górottu no berai aiyé mazé mazé. Tóile íbar hócbu íba bar goille maincé fán né náki no fán? Hé, kúb úñciyar tákon dorkar. Eén jinis bebohár goríba, ze jinis dúli zaibói, ze jinis esáitta, otóba góror bútore tákile lamba cómoi bebohár gorí faribá. Kintu e hócbu zodi no zadde óile, onottú hoor yían kúaiyóre arekkán hoor findíyore zorurotolla góror baáire za foribó. Aijja añárar maa boin ókkole górottu neeli beccót Amerika, London, Dubai, Australia, Kanada, hé, Saudi Arob, Hindustan, Pakistan, hé, ek ek zagattún fatáiye de, ator botol de, senor botol, macállah, engori maijjé de, rastattún ári de beccót mazé, ki sá hádde íba, sá no háiyore íba ki sai táikke, ar mikká sai táikke. Sá íba bad di, sá uba dóijje. Eçe sá uñúti gorí fori zargói de hoi no fare, burháre ki sai táikke. Uçá engori hócbu hon tuwai, hará gorom mazé hono ator kuttá báñgi giyé no hono. Senor kuttá hono uñúti giyé no hono. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boin ókkol, ó maa ól, ze kúcbu zatiyo jinis onor górot tuñí bebohár gorí neilló, Allar nobi hádisor modde formar, "والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية." Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Hozrot Abu Musa rodiyallahu taala anhu boyan gorer, nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaye, ó fordanocin maa boin ól, onottún buzáibolla Allar nobir hádis telawot gorí buzáidde. Fottí uggúa soké bóle zena goré. Fottí soké ki goré ze? Zena goré. Zuan báiyain ókkol ekká kéyal gorí fúinno, zaráttu bou asé, bouwóre fúnaiban hádis íba. Fordanocin maa boin ókkol ekká hanoré kéyal gorí fúniban. "كل عين زانية." Fottí uggúa soké bóle zena goré. Ki goré ze? Zena goré. Ó duniyar musolman ól, thomthomot boile ze sok diyóre maiyafuar mikká sai táikke soké zena gorér. Ze maiyafuaye morotfuar mikká sai táikke soké zena gorér. Sinjit boliyo sokor zena. Sim kador mazé mal súrai de zaliyo sokor zena. Yuniyon forisodor mazé soli súrai de zaliyo sokor zena. Hé, zela forisodor mazé hono ekkán hazolla zaile sokor zena. Zimmadar ókkolor hañsé cútilla zaile, hono ekkán dorhastolla zaile, eçé sokor zena. Etolla Allar nobi formar, "كل عين زانية." Fottí uggúa soké bóle zena goré. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añár maa zibá rastattún áñçi zar, e maa íbaye, añár bibi íbaye, añár boin íbaye keéngorí zena goré de bóle hoit faro né? "والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية." Maiyafua górottún bair somane en sonu bebohár goijjé, en sonahár bebohár goijjé, maitta sonahár, gassúa sonahár bebohár goijjé, en cúndor cúndor jinis ókkol mukór mazé diyé, uñçór mazé diyé, matár mazé dami dami tel bebohár goijjé. Ó ma, onor telor kúcbu zodi duanor mazé boi táikke de manúic ólor hanot za, manúic ólor nakot za. Ó ma, one sonahár bebohár goijjé de, maitta sonahár bebohár goijjé de, Bormar sonahár bebohár goijjé de, gasór sonahár bebohár goijjé de, e sonaháror kúcbu zodi rastar mazé boi táikke de manúic ólor nakot za. Ó ma, one uñçór mazé rong bebohár goijjó de, e rongor kúcbu zodi rastattún, rastar mazé boi táikke de manúic ólor nakor mazé kúcbu za, ítarar nakor mazé kúcbu zaiyóre zodi one mar mikká tagai tagai, onor cehera dahá no zaileyó, onor sokor futuli sokor oror fatta dahá no zaileyó, one maye ottún forda diyóre añçiyó, one kúcbu zatiyo jinis bebohár goijjón de yíanolla morotfua onor mikká sai. Allah taala morotfuaindor bútore en ekkán takot gola diye, en ekkán cokti diye. E morotfuaye onor burhárottún sai foijjonto zenar gunar mazé camil óit fare, nauzubillah. Etolla ma, ó ma, onor zamai tuañ goró, onor zamai bidecor modde asé, onottún hóor horir hono fatta diya no fore, one hóoror hotá no mano, horir hotá no mano, hóor horir dini zon onor samne zimmi boni giyói, one onor camire emon hátor muçor bútore loiyó, ekebare ma babare foijjonto onor hátor muçottún siri siriyóre hánar bebosta goijjó, ma babar hát borabor hono foicá aibolla one suzuk gorí no do. En naforman somazor modde maiyafuain, maiyafuain ókkol asé, naforman maiyafua, cúddor mazé babar hátor mazé fuar foicá foóñsito no de, fuar bála jinis ekkán bála hóbor ma bafor hánor mazé foóñsito no de. Hatta ke e maiyafua íbar samne ma edde baba hóor horir dini zonore zimmi banai raké, nauzubillah. Onottún hóor horir hono dhor no lage, hóor horir hono hotá funa no fore, zamaire onottún hisab diya no fore. Ó ma, one endilla Zamtuli bazarot zai, Thenghali bazarot zai, Kutufalong bazarot zai, Balukhali bazarot zai, Koksubazar zai, Thengnaf zai, cóorot zai, onottún mone hoó de endilla gorí marketing gorí aiccó de, dami dami sonaharor botol, sonaharor botol, foudaror botol, dami dami telor botol, dami dami rongor botol, one dami dami senor botol góror mazé ainno. In mariyóre górottu baire de ma, onor mikká zodi kúcbu uçé de yíanolla zodi zuan zuan fuain ókkol onor mikká sa, لعن الله الناظر والمنظور إليها. Allar nobi forman, ze maiyafuar harone morotfuain ókkol guná sára duanor mazé boi tákkil, niroho morotfuain ókkol hono guná sára siçor mazé boi tákke de, nicfaf morotfuain ókkol, onor corilottún kúcbu baire onor harone, onor mikká saiyóre, onor añça saiyóre, onor bodi saiyóre, onor dhok saiyóre, onor rong saiyóre, ze morotfuaindor zehanor bútore gunar kolfona aigiyói, ítara saiyóre guná hamaye, one maye, one boine kúcbu zatiyo jinis bebohár goríyore gunar mazé camil óiyo, nauzubillah. Etolla Allar nobi formar, والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية. Ze maiyafua rastattún añçi zaibe somot kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí, bebohár goríyore añçi za, morotfuain ókkolor nakor mazé kúcbu zatiyo geran foóñiccé goi. Ei tará zodi e maiyafuar mikká nozor diyóre gunar kolfona, guna goríbar fisone fori giyé de óile, íbar añça keén cúndor, íbar burkár ottú endilla cúndor, burkár kúli felaile arek cúndor óibo. Ek ek dóronor kolfona ainné de yíanolla. Ó maiyafua, Allar nobi formar, tor nam bóle ek dóronor zena gorí maiyafua, nauzubillah. Añára cúdu mone gorí de, Usman Ahmod, Nur Muhammod, Dil Muhammodore adá raitta góror mazé dawot dile íbare zena gorí yián hoi añára. Kintu Allar nobir hadis duara esposto buzit fare, ó maiyafua ek dóronor zena gorí maiyafua, ze maiyafua nizor kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí, manúcor mon akorcon gorí, nizor zamai sára forfuruc fuaindor mon íbar mikká goijjé de óile, óde maiyafua íba ek dóronor zena gorí maiyafua, nauzubillah. Etolla hoóidde, ator lirrijali, ator kiyólla? Lirrijali, morotfuaindolla. Maiyafuaindolla cúdu zamair samne bebohár de endilla jinis bebohár gorit faribo. Góror bútottún ailló, dami ator dileyó, dami hoóde sonu foudar dileyó, dami sen bebohár goilleyó nizor zamair mon kúci goríbolla, tobiyot bála goríbolla. Kintu onottún górottu neelibar somot onor burhár mazé hono sen baijjé né hono, onor gaar mazé baijjé né hono, no zan né hono. Añçi zaibar somot maincé fúnibo né, maincé hono añçi zaibar somot kúcbu faibo né, yián kéyal gorí nekkar óiye de óile, hámaha onottún dúi ba kúliyóre onottún notun ar zur hoor findi górottu bairibo. Tohón buzá zaibo de one nekkar maiyafua. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ek nombor somosto nobi ólor sunnot ólor bútore ekkán sunnot óilde minhat taattur, ator bebohár gorón, cúdu Idor din, Kurbanor Idor din, ruzar Idor din no. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, one 200 tiya, 500 tiya senor botolor mikká ar nozor no diyo. Musolmanor toiyari, alem óle toiyari goredde, nekkar ókkol manúic óle toiyari goredde, fulottún toiyari goredde, gasór samrattún, gasór fatattún, gasór rocottún toiyari goredde. Endilla góror mazé dami dami 100 tiya, 150 tiya ator asé, dami dami atoror botol góror mazé mazé rakíba, onottún deká deká onor fuain, onor morotfuain ziín asé, iíne yó e atoror sunnot jari raikké dé óile, Allah taala onottún hono amol zodi no deké dé óile, Allar nobir ek sunnot, somosto nobi ókkole amol goijjé dé endilla ekkán sunnot onor bútore faa zonor harone Allah taala ek sunnotor onolla najator usila banait fare, alhamdulillah. Somosto nobi ókkolor sunnot ókkolor bútore ekkán sunnot ki de? Ator. Bebohár gorí faijjó né, incállah? Náki huzur ki hoó de, Kamal Hosen báiye waz fore diyé, ete aiccí diri. Nasta asta dene hon óibo, hodúne fikir no gore. Ete faror nasta dene ze. Hodúne no dowa. Toi no dile hono osubida, nasta hono moksod noi. Añára báiyain ókkol waz fúnde aiccé de, ekmatro nizor tazkiyatun nafs, nizor nafsore foriskar banaibálla, incállah. Nasta dile dók goi, no dile no dók goi. Toi edún hoctho gorí 1.5 gónta, 2 gónta ze boi táikko, añár mikká sai táikko, añí yó thiañr bonduk gorí nizamot zaiyum, endilla ham no óibo. Allar waste bazi óile añí hoidde, Allah zeno añáre yó amoldar bana, ebong onoráre yó amoldar banai, Allah zeno onorá amol gorí zedún sóab faiba, edún sóab añí yó fai, Allar nobir fore zeno hácor óit fari, yián sawa. Allah kobul gorouk, amin hoó. Ator añí bebohár gorír, añí bebohár gorí di hoidde, ekkán to barai no hoiyum. Ator añí yó, huzur hontú, hattú hári loi aigí, hono bazi waz goríbolla. Ator bebohár gorí de, ek peket góror mazé ekebare 12 asé ek peketor mazé. Kintu uggúa loi aiccí, uggúa céc ói giyé, ar uggúa loi aiccí diya. Zeno honódin cót no fore atoror mazé, honódin. Honódin zeno cót no fore, fán ek kuñtolla loi rakí di. Furaibar age loi aní. Allah hás gorí óre, Allah, Allar nobire sunnotor óre, moot foijjonto añáre otol rak. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en ekkán din aibar age Allar rastar mazé hóros goró, Allar rastar mazé sodka goró. Ze din honókiye honókiyolla dhála dhála thiañ dileyó, Allah taala thiañr binimoye honó bondare musibotottún no basaibo, subhanallah. Ze din honó lenden no solibo, besa kina no solibo, najaiz torika loi honókiyolla honókiyor cúfaric no solibo, mere muhtaram dosto buzurgo. Duniyar musibotottún uddár goríbolla, oforadi óileyo, oforad sára óileyo, thiañr buska zodi dhále dé óile, ek nombor asami zibá asé, ibáre yó górot aníyore siyarot bua gorai fare né náki no fare? Thiañ dile beggín firi. Kintu mere muhtaram dosto buzurgo, kiyamotor moidan en ekkán moidan, لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Ze kiyamotor maçor mazé honó dóronor besa kina no solibo, honó dóronor gúcor lenden no solibo, cúdor lenden no solibo, honó dóronor udár no solibo, honó dóronor ekzone arekzonolla Allar órdar sára honókiyolla honókiye cúfaric no solibo. E din yián aibar age age Allar rastar modde sodka háirat gorí goríyore kiyamotor moidanor azabottún hefazot táko. Tóile en ekkán din, ze din tuáñr zindigir somosto sompot zodi beggún do, tarforeyó moidane hácoror samainno 1 sekendor laiyó tui azabottún matár háli gorí no fariba. Allahu Akbar. Tóile tuáñr foicá beggín dileyó kiyamotor din Allaye basai no goré dé óile tuñí izzotte hátar mazé tíyai no fariba. Endilla ekkán izzot dibo dé Allaye, tuñí zodi hámdo sana boçai goijjó dé óile, subhanallah. Keén hoó foribo? Hoón giyé ek nombor. Allar niyamotor taarif gorédde óile sóhi torika loi, Allaye ek nombor faida ki dibo? Duniyar zominor mazé niyamot. Dui nombor, kiyamotor moidanor din Allaye onore alada mokam diyóre moidane hácoror azabottú basai loibo, alhamdulillah. Erfore tin nombor, mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, أول من يدعى إلى الجنة يوم القيامة الذين يحمدون الله في السراء والضراء. Hazrote Abu Qatada rodiyallahu ta'ala anhur riwayat, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Baihaki Shorifor hadis, أول من يدعى إلى الجنة يوم القيامة. Kiyamotor maçor din Allah taala ói somosto manúic ólore beggúnor age age jonnotot dibolla dhak dibo. الذين يحمدون الله في السراء والضراء. Ó musolmanor maiyafua morotfua, bebsar mazé los óileyo, bebsar mazé kamiyab óileyo, maa biyaraimma óileyo, baf biyaraimma óileyo, bibi bacca fuain biyaraimma óileyo, bái cántit óileyo, mosibotot óileyo, onor ze hono sifuarir mazé los óileyo, cánti óileyo, onor zobanottún hono manúic zodi onottún fusár goré, onor maa keén asé, baba keén asé, onor bibi keén asé, fuain keén asé, bebsa keén asé, onor hár ekkán halotor zodi hono manúic zodi fusár goré de óile, one zobanottún ocánti zahér no gorí, foila sátor mazé cóbdo zodi alhamdulillah bair gorí faijjó de óile, Allar nobi formar, kiyamotor maçor din beggúnor age age jonnotot gólibar sobob bonibo, alhamdulillah. Beggúnor age, الذين يحمدون الله في السراء والضراء. Zará hár halotor mazé Allar prosongsa, Allar tarif goríbo, Allaye bonda ól ínoré bóle kiyamotor maçor din beggúnor age jonnot nosib goríbo, alhamdulillah. Yián hotí óibo lage? Beggúnor age jonnotot zon yián sosta no monga? Te idún laf zodi ér bútore golai raké de óile, ar añí manúic zodi aziya 60 bosór, 50 bosór háyat haçai de, tor ma keén asé? Alhamdulillah. Baf keén asé? Alhamdulillah, motamuti asé. Bebsa, hor don diyé de Jamtuli bazarot, alhamdulillah. 18 bar zodi dine alhamdulillah hoó, añí kosom gorí hoitó faijjum, ekbaró alhamdulillah no hoó, alhamdulillah hoiyé, nauzubillah min zalik. Uggwá manúic zodi ekbaró zodi dinor mazé duibar, tinbar, sairbar, fañsbar sóhi torikale zodi e alhamdulillar zodi há, há ye hutti sóhi torikale zodi hoó de óile, acá gorí de Allah bonda íbaré jahannamot no zolaibo, incállah. Kintu 60 bosór, 70 bosór tobligi wala tobligor mazé zibon hótom, mastor wala mastorgiri zibon hótom, daktor wala daktorgiri zindigi hótom. Zanir de ítara zanir, cíkir de ítara cíkir, no cíkir de íbar zindigi gán zargói de, há zagar mazé ki hoó de? Há. Misá hotá hoói no hono? Há, há, há. Há hoói de añára. Tóile gorír de Allar tarif, ói zargói de ki nai? Bon nai. Ki nai ói zargói? Bon nai, bon nai. Allah ekka ekka ador goríbo náki beci ador goríbo lage? Há? Beci mari mari buzíya, waz buzí félaiya. Añí hoiyí de ekka ekka ador goríbo, beci ador goríbo. Tóile onoráttu hoó foittó de Allah beci maribo, hoó foittó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah añára beggúnoré Kamal Hosen sáhebor mahfilor mazé zará aiccé ehélasor niyote fúnibolla, zará aizó no óiye ehélasor niyote amol goríbar niyote mahfilot aibólla, ar góror mazé zedún maa boináin ókkol asé, Kamal Hosenor bibi sóho, ítarar egana guccí góror bútore zedún maiyafuain ókkol asé, hás gorí ítarar górot, ítarar góror acéface zeddúr foijjonto maikor awaz zar, Allah beggúnoré ehélasor niyote fúnibolla toufik nosib formok, amin. Onorár sámne añí Kuráne Kerimor duwá ayat telawot goijjí. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor osónkho ogonito hádis ólor bútottún duwá hádis telawot goijjí. Allah taala añáráre hás gorí añí gunágar bondaré amolor niyote zobanottún hádis ín bair goríbolla, ar onoráre yó amolor niyote fúnibolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar loi beci hañsé ói fare de foros ebadot loi. Ki loi de? Foros ebadot. Uggwá bonda no goré de hono amol nai, kintu foros ebadotor mazé gofoloti dahá za. Ki fa za? Gofoloti dahá za. Ki dahá za? Foros ebadotor mazé gofoloti dahá za. Hono bonda cúdu nofol ebadot loiyóre, foros bad diyóre, honodin Allaré razi gorónor sombob nái. Age héñc, baade dorbec, en hoó de na? Uc háille maincé beci zanibo. Age héñc, baade dorbec. Age foros, tarfore sunnot. Bare bare sódkar motka loi boi táko, sódka goré de, fokir uggwáye bát no de. Id forikká aile honó kiyóre hoór, suor don sára góttu no neele, beggúnore hoór, zibá gorib, ze gorib ze ibáre zura zura hoór. Ibá no goré de honó ebadot nái, kintu forozor bela ekbare gailla, ekbare oloc. Allaré razi gorónor honó cúzuk asé? Foroz ebadot, hukukullah, Allar hók. Allar hók nosto gorí Allar honódin priyo bonda on sombob noó. Malikor zodi bútore bútore hóti gorí, cúdu hañçir hañsa hañçi dile malikor honódin mon faibó? Ar edde háto malikor somfottí ekkán íbar namot gorí félai. Ar malikor hañçir hañsa hañçi dito za. Hañçi saçi dito za, ail saçi dito za. Ín óilde nofol ebadot. Ar hoçé hañçi, hoçé kuñça, guñça zominottu kuñí dohól gorí felor. Malike honódin muhábbot goríbo? Yá ayyuha mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Añí done duniyar zominor modde Allah pak Robbul Alaminore razi kúci goríbolla bóli saidde óile, nofol ebadot bad diyóre, añí done foroz ebadot gorídde óile ek mosala, abar foroz bad diyóre nofol ebadot gorídde óile dusra mosala. Nofol ebadot bad dileyó, honókiye zodi foroz ebadot zodi kamel bábe adai gorédde óile, Allar nobir hadis onuzai, foroz ebadotore kamel bábe adai gorédde yíanolla bonda íbare ek din na ek din Allah taala nofol edde sunnot ebadot goróya banai dibo, alhamdulillah. Kintu foroz bad diyóre cúdu sunnot forat tákedde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, bonda íba honódin Allar tokorrub hásil goríbar honó cúzuk nái. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar bicí hañsottún fade ekkán ebadotor nam nomaz. E nomazor bútore arekkán zaga asé, Allar bicí hañsottún hásil gorít fare. Yíanor nam óilde bonda zeéñtte sójidot fore, Allah bóle bondare hoódde, "Ó bonda, tui zeéñtte añár kudurotor théngor uore sójidot fori giyós goi, añí Allaye toré duniyar zominor modde ar honódin beijjotir mukafekki no goríyum." Alhamdulillah. Nomaz foille daiyem kaiyem ekhlasor niyote zodi sójida fore, Allaye sójidar borkote duniyar kafer mucrik ókkolor sámne onore takotwar banai dibo. Honó boddinor sámne matá nisu no goraibo, incaallah. Etolla hadisor modde formar, "أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد." Allar loi bonda sobsaite bicí hañse bonit fare, bicí tokorrub hásil gorit fare. Allar bicí hañsottún fade ebadot ólor bútore ekkán ebadotor nam sójida. Allar sójida gorédde óile Allar loi bóle bondar loi ekebare hañse ói zagói, subhanallah. Ei sójida kintu foroz nomazor bútore asé. Nomazor bútore sójida. Nomazor baáre honó sójida nái, cúdu telawotor sójida. Kurane Kerimor modde telawot goille kissú zagar maze ki goré? Sójida diya fore. Sójida ki asé? Sójida asé. Nomazor bútore foille nomazor bútore sójida diya fore. Ar nomazor baáre foredde óile Kuran Kerim telawot bondo gorí diba, otoba foijjó óile diba. Bout kiyé masala fusár lok. Kuran telawot goredde ede huzur sójida aiccé, kiyá hon Kuran bondo gorí de felaiyum? Náki Kuran bandí óile diyum foijjó óile? Náki ebbare hótom óile diyum? Tiní surot jayez asé. Ehón Kuran ziyántu sójidar ayat telawot goijjó, e telawot bondo gorí durót dit faribá. Abar Kuran foijjó óile ek fara foille, adá fara foille, foijjó ói baade uggúa thaim aibó de, íbato dit faribá. Abar ebbe Kuran 30 fara hótom gorí baade sójida ek kuñtot de felailé faribá. Kintu afzol de ehón ehón de felon nan. Ki hayat motor ki nái? Biccác nái. Masala buzá aiccé to? Hayat motor honó biccác nái. Sei hísabe one telawot gorónor fore fore de felon nan afzol bicí. E telawotor sójida sára bad baki tacakkuran ze sójida Imame Cafi'i rahmatullahi alaihi soho oinno oinno mazhabot asé, Hanafi mazhab maze cúkuriyar sójida, nomazor baáre ki nái ze sójida nái. Nomaz wala sójida nomazor bútore dit fare de. Nomazor baáre ekela telawotor sójida sára, Kuran telawotor sójida sára, estara cúkuriyar sójida Hanafi mazhabot nái. Bout maincé honó ekkán hásil gorí faijje, kamiyab óiye, tullur gorí sójida fore. Fore náki no fore de? Bout kiyé kamiyab óile, hoto uggúa cúkuriyar sójida adai gorí. E cúkuriyar sójida hoçé asé de ze? Hanafi mazhab sára oinno mazhabot asé, kintu Hanafi mazhabor maze nái. Yián buzíbolla saidde mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Allare hañsottún lot fade ekkán ebadotor nam nomaz. Ei nomazor bútore ze sijida asé, sijidat foredde óile Allar loi bóle bondar loi re beci hañsé ói zagói, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu sunnot forat tákedde óile bonda forozor muhabbot hono aito no. Kintu ze bonda hámica zodi sunnotor amol zodi bonda íbar bútore tákedde óile, Allah pak Robbul Alamin bonda íbar ze foroz ebadot asé, foroz ebadotor mazé Allah gátti foitto no dibo, subhanallah. Uggwá manúic fañs wokto niyomito nomaz fore, fañs wokto niyomito nomaz fore, kintu íba sunnot nomaz adai no gore, galai féla. E sunnotor gofolotir harone ekdin na ekdin bonda íbattún foroz ebadotor mazé gátti hámaha aibo, hámaha aibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ze foroz ebadot sára Allare razi gora no za, Allare kúci gora no za, e foroz ebadotor mazé zeno gátti no fore, kuanti no fore, gailla no fore, susti no fore. E foroz ebadotor feket banai rakíbolla, cúndoijja banai rakíbolla Allar nobir ze sunnoti torika duniyar zominor mazé ayat donor dahái diye, e sunnot onuzai zibon salaidde óile Allah taalar zedún foroziyat ókkol asé, Allah taala foroz ebadotore bóle ayat donolla, kiyamotor kothin hácoror moidanolla, e foroz ebadot yíanore bóle kudurotor feket mariyóre rakí dibo, subhanallah. Kudurotor feket maredde óile cóitane ar ki gorí faitto no? Kumontorona di, cóitane dúka di onor amolnama nosto gorí faitto no. Bengko banaiyó. E bengko zodi flastaror bengko ódde óile, lar bengko ódde óile, beletor kuna diyóre siri fare náki no fare? Meitta bengko ódde óile báñgiyóre ki hoó, ze bengko íbattú foicá bair gora fore. Flastikor bengko ódde óile haçi bair gora za. Meitta bengko ódde óile mariyóre bair gora za. Ar zodi luhár bengko ódde óile onottún cóhoze e luhár bengko íba haçibar zontorona cóhoze no táke. Cómoi lage ektu, horot lagibo, karon lagibo. Endilla luhá haçe de horot lage. Ekka gorí thaim deri óibo náki no óibo de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one ze nomaz foitto laiggó, e nomaz san one ze bengkor modde, kudurotor bengkor mazé zoma dito laiggó, e bengko flastaror no, flastikor no, e bengko meittar no, metir bengko no, e bengko endilla hasor bengko no, e bengko ziba asé onor ebadotor feket banai dito laiggó. Bengko íba Allar nobir sunnotor maddom diyóre luhár, kudurotor luhár bengko banai do. Cóitane cóhoze onor bengkore báñgibolla, báñgi felaibolla takotwar no óibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one ze foroz ebadot goitto laiggó, e foroz ebadotore zodi one endilla luhár bengko zodi banaibolla sónde óile, Allar nobi ayat donor foroz ebadot, nomaz ebadotor age de fore ze nomazor fore sunnot raikké, e sunnotor ehtemam zodi hono musolmanor maiyafua morotfua goredde óile, e nomazor age fore sunnot inor wasetai Allah taala onor nomaz ziyán one foroz nomaz adai goijjó, e foroz nomazore kudurotor luhár bengkor bútore Allah taala mari dibo, alhamdulillah. Bout manúic asé de, cúkkurbar din aiccé de beggúnor ficottún, neille de beggúnor age. Agor sunnot no fore, foroz sunnot, aró lamba lamba fotowa bair gorí hodin no foille bare, sunnot hondú aiccé. Eggúa fathi bair óiye de, sunnot nai. Thíkka nai, kissú dorkar nai, cúdu innamal amalu binniyat. Allah hoó de manúicor kolob saibo de, niyot zodi bála táke de óile bas Allar hañsé foicá thíkka hontú aiccé en hoó. Ín dahá zaibo aste aste, ín zará cíkkito asé, cíkkito ólor bútottu bair ódde. Thíkka sára nomaz fora, nomaz foille nomaz ói zargói. Kintu onor nomazor mazé ajor komi zargói de, onottú kiyal no aiyér. Matá Allar dewa kudurotor ek boro hádiya, ek boro hádiya Allar dewa kudurotor. Somosto córir lenda aiccé né náki no aiyé? Matá ki lenda diyé náki matár mazé sul diyé? Kiyá? Matár mazé samra asé né náki nai? Córilotte samra asé né náki nai? Matá sára Ze ze zagar mazé sul fúçe, kec fúçe, zaga ínor mazé kec wala Allah banai faitto náki no faitto? Moolor tole kec uçé né morotfuainnottún? E focóm wala kec wala Allah banai faitto náki no faitto? Nabir nise kec uçé né náki no uçé? Tóile maar feçottú aibár cómot mazé kec uçé de zaga ínor mazé, hár ekkán zagar mazé kec dit faitto náki no faitto? Kintu Allah honó zagar mazé kec no de, honó zagat sul no de, ekmatro matár mazé sul diye, subhanallah. Ki buzái de? Matár bútore ziín asé, iín tákile manúicoré monhúc hoó, ar iín no táke dóile manúicoré modhúc hoó, bihúc hoó manúic ibáre. Fool hoó, fool hoó. E matá tákile soñri asé, matá no tákile soñr giya ki hoó de soñrir bek cóho górot foóñsai dibo bála gorí. Matá thík asé, beton hái faribá 8000 tiya, 9000 tiya, 10,000 tiyar dóre. Ar matá zedin óiye de ki ói giyé, hálas ói giyé, edin bekkúa cóho, tuáñr bekkúa tuñí handólla aiyóre górot foóñsi faittá no. Ar ezzone átot loiyóre bek cóho górot foóñsai dibo de, ibár matá ki giyé, lori giyé. Ibár matá lori giyé. Etollá e dami Allar dewa kudurotor matá, eçé bútore asé de dami jinis diyan buzáibolla, Allaye maar feçottún aibár cómot mazé matá ibáre somosto córilor lenda funa bair gorí, ulongo bair gorí, Allaye matár mazé sul diyóre dahái de, ó bonda, tuáñre buzái de, matá ibá kimoti, aññí foijjonto kimoti diyan buzái tuáñrare, tuáñra e matá ibáre, tuáñra ekkán forda diyóre kimoti ola banai rakó, subhanallah. Te e matá nomás foríbar cómot añára uidda rakí. Uidda rakíyore nomás foríle nomás óibo né ze? Óibo hon? Óibo né? Óibo, nomás ói zaiboi. Foiror mazé lekí diyé de, এখানে নামানো যাবে না। Sendal দিয়ে, জুতা দিয়ে পুকুরে নামানো যাবে না। Sendal fiñdi, zuta fiñdi hoçé lamano zaibo? Foórit lamano zaibo. Ehón zuta cóho ezzone lami hoódde, óde aññí lami keéngorí? Lami no faro beiddóra na. Te aññí lami faijjí to. Ite leká asé de lami no fare. Kintu ite lamiyóre dahádde ki, tui no lami no faro hoódde, ete leká asé de লামানো যাবে না। Te aññí dekí de, aññí to, aññí nize nize lamit faijjí. Tóile nize nize gaddari gorí lamon ek jinis, ar sainbodhoré mainmonto gorí, sorkari ba mosjid walar fokkóttu, madrasa walar fokkóttu, bolok walar fokkóttu ze ekkán kanun bainde, yían manon ar ek jinis. Mainno, mainmontor bútore Allar muhábbot asé, Allar borkot asé. Ar omainno goródde óile Allah taala bonda íbaré Allar rohámotottú mahárum goré. Yá aiyó mere muhtaram dustó buzurgó, mainmonto rakí, matár mazé tufi diyóre nomás foribá, Allar rohámotor mustahík bonibá. Honó honó cómoi gaddari goitté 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 ekebare honó cómoi bonda íba Allar rohámotottú mahárum boni zagói, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde ze ebadot, foros ebadotor name ze ebadot Allar dorbaror mazé feket banaibólla Allar kudurotor bajetor mazé zoma dir. E ebadot yíanor age age kissú kissú nomazor age sunnot asé, foreyó sunnot asé. Abar kissú nomazor age sunnot no fore, kissú nomazor foreyó sunnot nai. Fozoror nomazor age sunnot asé, fozoror nomazor fore sunnot no fore. Abar mogorifor nomazor age sunnot tákileyó Hanafi mazhabor modde mogorifor nomaz ektu taratori foribolla hoó. Ehótolla mogorifor age honó manúic Hanafi mazhabor manúic sunnotor mazé camil no. Ó duniyar musolman ól, asóror nomazor age sunnot asé, asóror nomazor fore sunnot nai. Nomazor kissú nomazor age sunnot asé, kissú nomazor fore sunnot asé. Abar kissú nomazor age sunnot nai, ar kissú nomazor fore sunnot nai. Ze sunnot age, ze sunnot fore, inor ekkán hékmot boyan gorédde mere muhtaram dustó buzurgó. أولا لدفع الشيطان. Ó ma, nomazor age ze sunnot foribolla Allar nobir hádis dara sabit asé. Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, cukkurbaror din ze sair rakat sunnot no foriyóre jumar nomaz adai goribolla aiccó de musolman ól, e de foila sátor mazé ze dui rakaitta sunnot, sair rakaitta sunnot ze nomazor age age asé, e sunnotor faida boyan goitto zaiyóre formar, أولا لدفع الشيطان. Age age nomazor ze sunnot asé, e sunnotor faida óilde, one ze Allahu Akbar hoiyóre tokbire tahrima bañdiyóre hát bañdiba nomazor bútore, Allah taala agor sunnot inor wasetai onore cóitanor somosto dukattún hefazot formaibo, alhamdulillah. Somosto dukattún, cóitanor kumontronattún, cótainnattún Allah taala onor nomaz sanore hefazot goribo, alhamdulillah. Añára nomazor niyot bani fura duniyai gúri naki no gúri? No zadi tío hobbar gúri ai Amerika Londonottún. Ziba honodin Amerika London no deke, iti eçe nomazor mazé dui rakát nomaz 4 minitor mazé maincé 8 gónta diyóre fare no fare Amerika, ite 4 minitor bútore hobbar gúri aigiyé. Bazarot no zai, bazarottú gúri aiyé goi. Sokal bela kesa bazarolla no zai, ite bazarottún hobbar bazar loi aigiyé, eçe nomazor bútore. Bout zone bout lak tikka hísab gorí félaiye eçe kuware. Manúic boiyóre 17 gónta, 18 gónta mitingot boiyóre hísab gorí no farer, ar ite eçe dui, ki hoó de, 2 minit, 3 minitor bútore nomazor mazé guñça hísab, fura macor hísab tani loi aigiyé. In beggún óilde cóitanor duka. Nomazor bútore onor etminan hárai zon goi, onor mutmoin soli zon goi, nosto ói zon goi, onor diyan hiyal lorat tákon, yián ekkán cóitanor duka goille de yiánor alamot. Cóitanor kumontrona asé de yiánor alamot. Ibe zettór manúic óuk goi, zettór mufti, zettór muháddis sáb, zettór mastor sáb, zettór daktor sáb, injiniyar sáb, zettór imam, zettór hotib, zettór alem óuk goi, nomazor bútore erimma hiyal aiccé mani, onor nomazor etminani nosto ói zar goi, onor nomazor hucú hudu nosto ói zar goi. Táile e nomaz dara onor fotowa one dit fariba, maiyafua óiliyo, morotfua óiliyo, Allah ehóno foijjonto añár imanore ki no gore, kamel no gore. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor nomazor bútore zodi hucú edde huzu táke de óile, tohón buziban de Allah taala onore kamiyabi hásil gorai diye, onor nam kamel imandar, alhamdulillah. Ar zodi añár nomazor mazé hucú edde huzu nai, zettór manúic óuk goi, zettór dindar, zettór forhezgar óuk goi, ibattú mani lowa foribó de, añár iman ehóno ki no óiyo, kamel no óiyo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, e nomazor zedún nomazor age sunnot asé, e sunnot inor moksod óilde أولا لدفع الشيطان. Ó musolmanor maiyafua morotfua, nomazor age sunnot táke de óile inor faida óilde, e sunnot inor wasetai Allah taala onor nomazor mazé cóitanor dukattún onor hefazot formaibo, alhamdulillah. Erfore nomazor fore ze sunnot asé, وبعده لجبر النقصان. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añára to insan, insan zati zun asé, jin zatiyo zun asé, inore cóitane duka donor suzuk táke. Cóitanore jin edde insanor roge roge añçibar foijjonto Allah taala takot nosib goijje. Ehótolla añára zoto buzurgo hoi na keno, zoto alem, zoto mufti, zoto muhaddis sáheb, zoto tobligi sáheb, mastor sáheb, daktor sáheb hoi na keno, hono hono somoi añí done auzubillah, bismillah, durud corif foronor foreyó, agor sunnot foronor foreyó, hono hono somoi añí donore cóitane nomazor bútore duka donor emkan asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, somosto amol beggún goronor foreyó, onore zodi cóitane nomazor bútore duka golai diye de óile, maiyafua morotfua, one zodi e nomazor fore ze sunnot asé, sunnot zodi adai goron de óile, nomaz ze cóitanor dukar harone, onor bul trutir harone, onor goltir harone ze nomazor maze nuksan dahá zar, sunnotor wasetai Allah taala nomazor foror sunnot inor usilai onor nomazor bútore bul óiye de inore bóle Allah maf gorí dibo, alhamdulillah. Inor hóti furon dibo, hoó de subhanallah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, nomazor agor sunnot, foror sunnot, Añárar fordanocin maa boinain ókkolóttun nomazor agor sunnot, foror sunnot bad no za. Kintu añára musolmanor morotfuain zuún asé, ínottun aññí donottun nomazor agor sunnot, foror sunnot ziyán asé, yíanor mazé gofoloti aái zagói. Hono hono somoi foros nomaz adai gorídde óile ham biyaggún ói zagói, sunnotor hono dorkar nái, nauzubillah. En zoban dara no hoileyó, muk diyóre no hoileyó, kolbor bútore zodi one kolfona yián anon de óile, ekdin sunnot no foron, ekdin agor sunnot no foron, arekdin foror sunnot foribar suzuk no óibo, arekdin agor sunnot, foror sunnot foribar suzuk no óibo, arekdin na macke mac endilla onottun suzuk aái zaiboi. Ek mac foijjonto nomazor agor sunnot, foror sunnot onottun foribar mouka no óibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e agor sunnot ar foror sunnot zodi onottun nosto ói zargói de óile, ó bonda bondi, one ek mac forikká goríyore buzít faribá. Agor sunnot, foror sunnot bad donor harone onottun hodún foros nomaz onottun koza ói giyé, nauzubillah. E sunnotor borkot háronor harone asól foros ziyán asé, yíanor mazé dákka di onore en cóitane gúraibo, ekebare foros nomaz foijjonto thík moto adai goríbar suzuk no tákibo, nauzubillah. Kintu agor foror sunnotor wasetai Allaye onor foros nomaz ziyán asé, yíanor endilla kudurotor luhár feket bañdibo Allah taala. Cóitane zodi agunor thunga loi zodi aiyé, tarfore kudurotor feket íbar mazé hámla dibar suzuk no tákibo, alhamdulillah. Tóile kiyór wasetai ze? Sunnotor wasetai. Iín óilde sadaron Allah taalar foros ebadotore, nomaz ziyán asé yíanor agor sunnot, foror sunnotore ehetemamor sáñte adai gorónor harone Allaye aññí donor foros ziyán asé yíanore kudurotor feket bañdibo, cóitanor kumontoranottú hefazot formai. Allaye kiyamotor kothin hácoror moidanor modde agor sunnot, foror sunnot iínor wasetai Allah taala onor nomazor hóti furon iínore maf goríyore Allah onore suza nomazor mazé fas goríyore jonnot nosib goríbo, alhamdulillah. إذا صلحت صلح سائر عملي، وإذا فسدت فسد سائر عملي. Allah feresta ókkolottu zate fusár goríbo, ó feresta, maiyafua zibáttu hísab loito laiggó, morotfua zibáttu hísab loito laiggó, íbar amolor hísab mane kar dahó. Ehón feresta ókkole hoibó de, Allah, e bonda íbar amolnamar mazé sódka háirat asé, manúicore muhábbot dahánor asé, gorib miskin ókkolor mukór mazé háñsi fuçónor mosola asé, fokir ókkolore dan goijjé de mosola iíno asé. Íba no goré de endilla ekkán honó amol nái, kintu nomazor mazé bezal dahá zar. Allah hoibó de bóle, íbar bad baki amolor yó koros sinna diyóre amol iínore bezal banai de. Allahu Akbar. Kintu somosto ebadot kissú dahá no zar, hózo dahá no zar, íbar bútore zakato dahá no zar, zakato diya no foré, hózo adai gorá no foré, hózor sóab loibar suzuk no óiyo, zakator sóab loibar suzuk no óiyo, sódka háirat goríbar iínor sóab loibar suzuk no óiyo. Kintu nomaz san foriskar accíl, Allah hoibó de bad baki ebadotor mazé rait sinno di, suza bonda íbar beggún maf gorí diyan hoi, suza jonnotor rastat foóñsai de, subhanallah. Nomaz en ekkán ebadot, yián foriskar tákibo de nomazor ager edde foros sunnot ki táke de óile, thík táke de óile. Tóile أولا لدفع الشيطان. Nomazor age sunnotor faida ki de? Cóitanor dúkattún Allah ki goríbo? Nomazore hefazot formaibo. وبعدا لجبر النقصان. Ze nuksane nomazor mazé foijjón de eçe cóitanor dúka, ek ek dóronor musibot dahá giyé nomazor bútore, ek ek dóronor, hé, oba bola, onor ebadotottún háli, ze tokbir hoó foitté tokbir no hoó, hé, kerator mazé bul ór, ek ek ebadotor mazé ek ek hissar mazé bul ódde dahá zar. Allah foror sunnotor wasatai onor nomazor mazé bul óiye de inore maf gorí di, kiyamotor moidanor mazé nomaz yíanore sóhi salamotor sáñte tulibar ekkán mouka milai dibo, alhamdulillah. Tóile cúdu nomazor ager edde foros sunnotor wasatai Allah onor nomaz yíanore kamiyabi hásil goráiye, dami banaiye. Onorar sámne ze hádis añí telawot goijjí, Hozrote Abi Ayyub rodiyallahu taala anhur hádis, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai, hóde en dami dami sairgán sunnot, ze sunnot somosto nobi ólor sunnot accíl, subhanallah. Somosto nobi ólor sunnot accíl. Somosto nobi ólor sunnot. Ze ebadottán age óite loiyóre jari asé, ebadot yían ekkán kimoti ebadot, kimoti sunnot yían buzá no za ziyá. Agor agor nobi ólottún accíl, somosto poigambor, zedún poigambor duniyar zominottún bidai loiyé, somosto poigambor ókkol beggúnottún accíl endilla sairgán sunnot. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من سنن المرسلين. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en sairgán sunnot, ze sairgán sunnot somosto nobi ól beggúnor bútore accíl, Allar nobi ói sairgán sunnotor beci ehtemam gorí do. Ere bútore ek nombor sunnot, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor sunnotor nam óilde at-ta'attur. Kúcbu zatiyo jinis bebohár gorón. Ki bebohár gorón ze? Kúcbu, kúcbu. Añára waz hoi, waz fúni, adinna binna atoror hotá fúni, kintu góror mazé 1000 thíka, 500 thíka, 800 thíka, 150 thíka, 200 thíka, senor botol, kamarar bútore, rumor bútore, almarir bútore, feçir bútore, biralir sáñçor uore, haimor sáñçor uore rakíbolla, simentor dewalor uore rakíbolla toiyar, 100 thiañ, 500 thiañ hóros gorí uore ator bebohár goríbolla toiyar noó. Allahu Akbar. Fottí uggwá musolmanottún ator zatiyo jinisor muhábbot sesor mazé, demakor mazé, akolor mazé rakón dorkar. Hadisor modde ator cóbdo use óiye, bebohár óiye. At-ta'attur, ator, ator, ator mani kúcbu zatiyo jinis. Senore ator hoó né náki sen hoó de? Ar ziín duanor mazé botol boijjá bese beggúnore añára ki hoó? Lord óliyo, Fars óliyo, ek ek dhoilla ator, One Minsu óliyo, zendilla nam diba do. Beggúnore hoó de ki ator. Ze ator, atrun, ta'attur cóbdo iín hadisor mazé aiccé. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ator zatiyo cóbdo zehétu hadisor modde asé, sen zatiyo jinis bebohár gorónottún aró aññí edde góror bútore Allar nobi óite loiyóre somosto nobi óle bebohár goijjé de nam ziyán ator cóbdo. Aññí edde cúdu kurbainna Id aile no, cúdu Romzainna Id aile no. E kurbainna edde Romzainnar fore yó sára bosór zodi ator bebohár gorí de óile, aññí edde bútore somosto nobi ólottún accíl endilla ekkán borkotta sunnotor amol asé, subhanallah. Minha ta'attur, ator bebohár gorón, sugondi zatiyo jinis. Abar aidde sen bebohár goille keén óibo? Osubida nai. Tao one kúcbu suwab faiban. Kintu ze sen bebohár goitto laiggó, sen iín ki musolmanor toiyari náki Yuhudi Nasarani boddin ókkolor toiyari? Sen, Bormattú senor botol bebohár ónne, use ónne náki noó ze? Made in Myanmar. Kúb cúndor, emon kúcbu. Malaysia zaile, Saudi Arab zaile, hoó de bái re bái, Bormar duwa senor botol ainno na. Mane eto kúcbu, eto gran. Ekto hoto óile decór muhábbot, arekkán óile kúcbu beci, beci kúcbu. Essá tákile yó Bormar ziba, ki hoó de, ehón 250 thiañ né hoto thiañ bese fán lage. 200 thiañ, 250 thiañ ói sen. Kúb kúcbu. Hatta ke prottek decór manúic hoó de Bormar sen zun asé un ainno na en hoito. Age Dhákaiya fua óle Bormar fuain suain lot faile hoó de Thengnagottún Bormar sen ainno na añárar lai en hoito. Kúcbu beci de tolla. Kintu mera muhtaram dustó buzurgó, ze sen kúcbu óileyo, kalar cúndor óileyo, mastor sábe bebohár goilleyo, imam óle, kotib óle, mufti sábe, muhaddes sábe bebohár goilleyo, boro boro daktor ókkol, injiniyar ókkole bebohár goilleyo, saista manúice bebohár goilleyo, onor akolor mazé táka foribo, e sen ín hon decottún bebohár gorór, hon decottún toiyari ór. Ki made in Bangladesh, made in musolman dec náki kafer dec, hon decottún toiyar ór, aññí edde onottún kiyal gora foribo. Aññí edde onor knowledge or mazé no aileyó, hono hono somoi endilla óit fare, senor bútore en kessú jinis dhúkai diye kafer óle, ze jinis zodi nafak ódde óile, ze sáine onor hóoror mazé mariyóre nomás foitto accíla, ziyántu mare yíantu biza dahá za. Endilla zodi ekbaró zodi sáin zodi onor hóoror mazé maron de óile, ziyántu boijjé, e zaga yían nafak óiye né náki no? Zodi nafaki jinis diyóre zodi toiyar goré de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, musolmanottún zorurot lager hísafe musolmane bebohár goré. Ze jiniscín musolmanottún zorurot nái, yían noóile arekkán decór, musolman decór jinis diyóre onor zorurot sára zadde óile, boddin ókkole sábon bebohár goijjé, sábon toiyari goijjé, musolman dece sábon toiyari goijjé. Kadiyani zaráre kafer hoiyóre gucóna diyé, pitibir musolman ókkol beggúne, boro boro alem, boro boro mufti muhaddes ókkole ze somosto kompani ókkolore kafer kompani, kafer guruf hoiyóre fotowa diyé, e Kadiyanir birodita, Kadiyanir birudde fotowa bibagottún especial fotowa, kafer Kadiyani, kafer Kadiyani, kafer hoi hoiyóre aññí onor dorbare dorbare, alem ólor dorbare dorbare Kadiyani kafer diyanor fotowa alem ólor hátot foóñsai diyé, mufti ólor hátor mazé foóñsai diyé. Alem óle formai, ó duniyar manúic ól, Kadiyani kompani ze somosto jinis ókkol bazaror mazé besa kina goré, ziyán tuñí góror mazé bebohár nogoillé yó sole. Ar en kissú jinis ól asé, ziyán one bebohár nogoron de óile one mara zaiba, onor izzotor los óibo, zanor los óibo. Endilla de óile, endilla kompanir jinis bebohár goronor onumoti tákile yó, kintu yíanor zagar mazé zodi arekkán jinis one bebohár gorí faro de óile, Bangladecor musolman kompaniye sábon bebohár goijjé, sábon bair goijjé, Bangladec musolman kompaniye Surf Excelor moto endilla arekkán nam diyóre sábon bair goijjé. Ó duniyar musolman ól, Bangladecor musolman kompani ókkole ek ek jinis bebohár goijjé, dudor botol zin Kadiyani ókkole bair goijjé, ín bad diyóre musolman kompaniye dud bair goijjé, ín mozar mazé hom óileyo kafer ókkolor toiyari jinis ín bebohár goronottún dure tákiba. Musolmanor toiyari jinis ínoré one amol goríbar cesta goríba. Ar na hoó, onor feçor bútore hárami jinis golite golite, onor hóoror sáñte hárami jinis bebohár goitte goitte, ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام. Allaye hoibó de, ó musolmanor maiyafua morotfua, íbar hána sailé haram, íbar córil sailé haram, íbar lebas fucak sailé haram, íba faní hádde fan gorédde ín zodi beggún haram de óile, فأنى يستجاب لذلك. Allaye e bonda íbar duare keéngorí kobul goríbo? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, onora sáin bebohár nogoríbolla fotowa didde no. Kintu sáin bebohár gorónottún aró musolmanor toiyari ze gasottún, rocottún, fulottún toiyari gorédde ze ator nam diyé, e ator bebohár gorónnan sáin bebohár gorónottún aró beci uttom óibo. Subhanallah. Allar nobi hadisor modde formar, أربع من سنن المرسلين. Sairgán boro boro sunnot, somosto nobi ólor sunnot, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam foijjonto ze sunnot baki asé, ér bútore ek nombor sunnotor nam óilde ator zatiyo kúcbu jinis bebohár gorón. Ator bebohár gorí faribá né, incállah? Tuáñgor ókkol zará foicá ola asé, student ókkol asé, mastor ókkol asé, ítara cóhoze ator 100 tiya, 30 tiya, 90 tiya, 50 tiya diyére e ator bebohár goríbolla kinó razi no. Ítara mone goré de kiyó kiyó bóle bac fa. Kiyór kiyór beçi ainde atorottú bac fa abar. Atikká ator dile bac no faibó né, zibon bór uwá mari aiccé fúñc fañc. Atikká ibá óile bac no faibó né. Etollá beçi aindor mukor mazé yó ibá mazé mazé fúañ diyó loi aiyére, gar doli no diyó sai abar beçi ainde abar doli donor ijazot nái. Beçi ainde sen ator bebohár gorí no fare. Kúcbu zatiyo jinis górot zetún táiba, ítun bebohár gorí faribá de. Faille añçá añçá gorí diba mukor mazé. Zamaire deháibolla, cúdu zamaire deháibar niyote kúcbu zatiyo jinis, rong ittadi, hé, cúndor lage de endilla hoór, nizor zamaire deháibar niyote bebohár gorí faribá, findí faribá. Ar eén sen maijjó zamaire deháibolla, ze sen ek gonta 18 gonta táke, 18 gontar bútore íba bour górottún berai aiyé mazé mazé, tóile íbar kúcbu íba bar goille maincé fán né náki no fán? Há, kúb úñciyar tákon dorkar. Eén jinis bebohár goríba, ze jinis dúli zaibói, ze jinis essáitta, otóba góror bútore tákile lamba cómoi bebohár gorí faribá. Kintu e kúcbu zodi no zadde óile, onottú hoor yían kúaiyóre, arekkán hoor fiñdíyore, zorurotollá góror baáire za foribó. Aijja añárar maa boin ókkole górottu neelibár cót Amerika, London, Dubai, Ostréliya, Kanada, Saudi Arob, Hindustan, Pakistan, ek ek zagattún fatáiye dé, añtor botol de, sénor botol, macállah, engorí maijjé dé, rastattún áñçi zaibar cómot mazé, ki saá hádde íba, saá no háiyore íba ki sai táikke, ar mikká sai táikke. Saá íba bad di, saá uba dóijje. Eçé saá uñí tóri fori zargói de hoi no fare, burhár ki sai táikke. Uçá engorí kúcbu hontú aiyér, hará gorór mazé honó ator kuththá báñgi giyé né honó. Sénor kuththá honó uñí giyé né honó. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boin ókkol, ó maa ól, ze kúcbu zatiyo jinis onor górot tuñí bebohár gorí neilló, Allar nobi hádisor modde formar, والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Hozrot Abu Musa rodiyallahu taala anhu boyan gorer, nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaye, ó fordanocin maa boin ól, onottún buzáibolla Allar nobir hádis telawot gorí buzáidde. Fottí uggúa sóke bóle zena goré. Fottí sóke ki goré ze? Zena goré. Zuan báiyain ókkole ekká kéyal gorí fúinno, zaráttu bou asé, bouwóre fúnaiban hádis íba. Fordanocin maa boin ókkole ekká hanoré kéyal gorí fúniban. كل عين زانية. Fottí uggúa sóke bóle zena goré. Ki goré ze? Zena goré. Ó duniyar musolman ól, thomthomot boile ze sók diyóre maiyafuar mikká sai táke, sóke zena gorér. Ze maiyafuaye morotfuar mikká sai táke, sóke zena gorér. Sinjit boliyo sókor zena, sim kador mazé mal súraite zaliyo sókor zena, yuniyon forisodor mazé soli súraite zaliyo sókor zena. Hé, zela forisodor mazé honó ekkán hazolla zaliyo sókor zena. Zimmadar ókkolor hañsé cúthilla zaile, honó ekkán dorhástolla zaile, yóriyo sókor zena. Etolla Allar nobi formar, كل عين زانية. Fottí uggúa sóke bóle zena goré. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añár maa zibá rastattún áñçi zar, e maa íbaye, añár bibi íbaye, añár boin íbaye keéngorí zena goré de bóle hoit faro né? والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية. Maiyafua górottún baárir cómot eén sónu bebohár goijjé, eén sónahár bebohár goijjé, maitta sónahár, gassúa sónahár bebohár goijjé, eén cúndor cúndor jinis ókkol mukór mazé diyé, uñçór mazé diyé, matár mazé dami dami tel bebohár goijjé. Ó ma, onor telor kúcbu zodi duanor mazé boi táikke de manúic ólor hanot za, manúic ólor nakot za. Ó ma, one sónahár bebohár goijjé de, maitta sónahár bebohár goijjé de, Bormar sónahár bebohár goijjé de, gasór sónahár bebohár goijjé de, e sónaháror kúcbu zodi rastar mazé boi táikke de manúic ólor nakot za. Ó ma, one uñçór mazé rong bebohár goijjó de, e rongor kúcbu zodi rastattún, rastar mazé boi táikke de manúic ólor nakor mazé kúcbu za, ítarar nakor mazé kúcbu zaiyóre zodi one maar mikká tagai tagai, onor cehera dahá no zaliyo, onor sókor futuli sókor oror fattá dahá no zaliyo, one maye ottún forda diyóre áñçiyo, one kúcbu zatiyo jinis bebohár goijjón de yíanolla morotfua onor mikká sai. Allah taala morotfuaindor bútore eén ekkán taakot gola diye, eén ekkán cókti diye. E morotfuaye onor burhárottún sai foijjonto zenar gunar mazé camil óit fare, nauzubillah. Etolla ma, ó ma, onor zamai tuan gor, onor zamai bidecor modde asé, onottún hóor hórir hono fatta diya no fore, onor hóoror hotá no mano, hórir hotá no mano, hóor hórir dini zon onor samne zimmi boni giyói, one onor camire emon hátor muçor bútore loiyó, ekebare ma babare foijjonto onor hátor muçottún siri siriyóre hánar bebosta goijjó, ma babar hát borabor hono foicá aibolla one suzuk gorí no do. En naforman somazor modde maiyafuain fuain, maiyafuain ókkol asé, naforman maiyafua, cúddor mazé babar hátor mazé fuar fucá foóñsito no de, fuar bála jinis ekkán bála hóbor maa bafor hanor mazé foóñsito no de. Hattá ke e maiyafua íbar cámne maa edde baba hóor hóri duni zonore zimmi banai raké, nauzubillah. Onottún hóor hórir honó dhor no lage, hóor hórir honó hotá fúna no foré, zamairé onottún hísab diya no foré. Ó ma, one endilla Zamtuli bazarot zai, Thenghali bazarot zai, Kutubalong bazarot zai, Balukhali bazarot zai, Koksubazar zai, Thengnaf zai, cóorot zai, onottún mone hoó de endilla gorí marketing gorí aiccó de, dami dami sónaharor botol, sónaharor botol, foudaror botol, dami dami telor botol, dami dami rongor botol, one dami dami senor botol góror mazé ainno. Iín mariyóre górottún baire de ma, onor mikká zodi kúcbu uçé de yíanolla zodi zuan zuan fuain ókkol onor mikká sa, لعن الله الناظر والمنظور إليها. Allar nobi forman, ze maiyafuar harone morotfuain ókkol guná sára duanor mazé boi tákkil, nirohó morotfuain ókkol honó guná sára siçor mazé boi táikke de, nicfaf morotfuain ókkol, onor córilottún kúcbu baire onor harone, onor mikká saiyóre, onor añça saiyóre, onor bodi saiyóre, onor dhok saiyóre, onor rong saiyóre, ze morotfuaindor zehanor bútore gunar kolfona aigiyói, ítara saiyóre guná hamaiye, one maye, one boine kúcbu zatiyo jinis bebohár goríyore gunar mazé camil óiyo, nauzubillah. Etolla Allar nobi formar, والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية. Ze maiyafua rastattún añçi zaibe cómot kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí, bebohár goríyore añçi za, morotfuain ókkolor nakor mazé kúcbu zatiyo geran foóñiccé goi. Ei tará zodi e maiyafuar mikká nozor diyóre gunar kolfona, guná goríbar fisone fori giyé de óile, íbar añça keén cúndor, íbar burhár ottú endilla cúndor, burhár kúli felaile arek cúndor óibo. Ek ek dóronor kolfona ainné de yíanolla. Ó maiyafua, Allar nobi formar, tor nam bóle ek dóronor zena kuri maiyafua, nauzubillah. Añára cúdu mone gorí de, Usman Ahmod, Muhammod, Dil Muhammodore adá raitta gór mazé dawot dile íbare zena kuri yián hoiyar. Kintu Allar nobir hadis duara esposto buzit fare, ó maiyafua ek dóronor zena kuri maiyafua, ze maiyafua nizor kúcbu zatiyo jinis bebohár gorí, manúcor mon akorcon gorí, nizor zamai sára forfuruc fuaindor mon íbar mikká goijjé de óile, óde maiyafua íba ek dóronor zena kuri maiyafua, nauzubillah. Etolla hoóidde, ator lirrijali, ator kiyólla? Lirrijali, morotfuaindolla. Maiyafuaindolla cúdu zamair cámne bebohár de endilla jinis bebohár gorit faribó. Góror bútottú neilló, dami ator dileyó, dami hoóde sónu foudar dileyó, dami sen bebohár goilleyó nizor zamair mon kúci goríbolla, tobiyot bála goríbolla. Kintu onottún górottu neelibar cómot onor burhár mazé honó sen baijjé né honó, onor gaar mazé baijjé né honó, no zan né honó. Añçi zaibar cómot maincé fúnibo né, maincé honó añçi zaibar cómot kúcbu faibo né, yián kéyal gorí nekkar óiye de óile, hámaha onottún dúi ba kúliyóre onottún notun ar zur hoor findí górottu bair óibo. Tohón buzá zaibo de nekkar maiyafua. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ek nombor somosto nobi ólor sunnot ólor bútore ekkán sunnot óilde minhat taatur, ator bebohár gorón, cúdu Idor din, Kurbanor Idor din, ruzar Idor din no. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one 200 thiya, 500 thiya senor botolor mikká nozor no diyo. Musolmanor toiyari, alem óle toiyari goredde, nekkar ókkol manúic óle toiyari goredde, fulottún toiyari goredde, gasór samrattún, gasór fatattún, gasór rocottún toiyari goredde. Endilla góror mazé dami dami 100 thiya, 150 thiya ator asé, dami dami atoror botol góror mazé rakíba. Onottún deká deká onor fuain, onor morotfuain ziín asé, iíneyo e atoror sunnot jari raikké de óile, Allah taala onottún honó amol zodi no deké de óile, Allar nobir ek sunnot, somosto nobi óle amol goijjé de endilla ekkán sunnot onor bútore faa zonor harone Allah taala ek sunnotor onolla najator usila banait fare, alhamdulillah. Somosto nobi ólor sunnot ólor bútore ekkán sunnot ki de? Ator. Bebohár gorí faijjó né incállah? Náki huzur ki hoó de Kamal Hosen báiye waz forai diyé, ete aiccí diri. Nasta asta dene hon óibo, hodúne fikiri ana gore. Ete farar nasta dene ze. Hodúne no dowa. Toi no dile hono osubida, nasta hono moksod noi. Ar bái ene kul waz fúnde aiccé de, ekmatro nizor tazkiyatun nafs, nizor nafsore foriskar banaibálla, incállah. Nasta dile dók goi, no dile no dók goi. Toi edún hoctho gorí 1.5 gónta, 2 gónta ze boi táikko, añár mikká sai táikko, aññí yó thiañr fuñdok gorí nizamot zaiyum, endilla óile ham no óibo. Allar waste bazi óile aññí hoidde, Allah zeno añáre yó amoldar bana, ebong onoráre yó amoldar banai, Allah zeno onorá amol gorí zedún sóab faiba, edún sóab aññí yó fai, Allar nobir fore zeno hácor óit fari, yián cáwa. Allah kobul gorouk, amin hoón. Añtar aññí bebohár gorír, aññí bebohár gorí de hoidde, ekkán to barái no hoiyum. Añtar aññí yó, uzur hontú, hattú hári loi aigí, hono bazi waz goríbolla. Añtar bebohár gorí de, ek feket góror mazé ekebare 12 asé ek feketor mazé. Kintu uggúa loi aiccí, uggúa céc ói giyé, ar uggúa loi aiccí diya. Zeno honódin cót no foré añtar mazé, honódin. Honódin zeno cót no foré, fán ek motolla loi rakí di. Furaibar age loi aní. Allah hás gorí óre, Allah, Allar nobire sunnotor óre, moot foijjonto añáre otol rakók, onoráre amol goríbar toufik douk, amin hoón. Beçaindor gaddha loi diba na hono? Dile gúm zaibo, biccót di ekká gorí, hoiba dike óibo, bac bicí uçar fán lage, honikka zaibar asé né nai? En hoddé óile táit faribo. Honikka zaibar táke dile Allar waste dúi fela, noóile kúli fela, ar uggúa gat de. Tóile bouwore di fare né? Náki no fare hoiba? Fare, hoçiyalla? Címa diya, címar bútore, góror bútore. Bout maiyafuain asé górottu neelibar cót, dhañço gorí de de, íba alumonir dhíki ói zagói, maincé onna ba. Biyar dinor íba to alada masala. Biyar din bout ki bout zagar mazé dúka háiye de asé. Emon bábe fallarttún ek monte falastik lagai agi, ki lagai agi ói? Falastik lagai agi de tuille mottor beggún hoñra haitte eçe foñsa foiçar dhíki ói giyé. Eçe dahá za de ki uba falastik, uba fallarttú lagai aiccé de uá. Tuille mottor beggún foñsa foiçar dhíki gat gat ói giyé eçe. Íba orijinal uá gat táki de. Etollá Allar dewa zibá asé, íbar mazé cúndoijja za dahait fare dahaiba, otirikto diyóre, Idor din namaz bad diba, giya, biyar din namaz bad de fela de bou ain de, eddúr hoctho gorí fallarttú di aiccé de, ín zaiboi bóli, omá bouwore engori théler de óri ekká nomazi, hoçi toré fottóm din ainní, foóila din ken tui nomazor mikká nozor, íba kúb sintat fori giyé, nomazot zaile mottor, zibá fallaror falastik zibá de ekebare niccit zaiboi de yián. Ekku dhoore ecár nomaz hótom. Mogoribor nomaz to no foródde no foródde, 7ta baze óite loire bái, endilla giyóre fallarttú uá mari ainné falastar íba. Asór giyói, mogorib giyói, zuhur íba foijjé né Allah zane. Zuhur, asór, mogorib, ecá, ekkebare fójor ottó foijjonto eçe ki ar gusól goríbolla cúzuk nái. Foóila din bou ainné, eçe ki ar gusól tusól ki hoó de, faní tarí loron sára neille de, tar foddin ek monte beggún zate foñs cót gúmot foijjé, 12ta 1ta baze gorí uçí beggún ítar ma gúmot táke ói din. Biyar din raitta óran ói giyé de uá bicí boro ekkán ebadot adai gorí felaiyé de. Ehón bín ek monte zuhur ottó foijjonto ítar góror maze kuñir góli, entú neli, entú neli, ar kissú hóbor nái. Nola tuwar de kuñiri. Tóile íbar idún nomaz borbad giyé de, ek monte kiyór falastik íba? Fallaror falastik íba. Toi índilla hono hono cómot dúka ín Allar ebadotor mane bone, Allar ebadotottú manúicoré dure raké, dúka ín. Etollá Allar nobir sunnot onuzai ek nombor ki de? Ator. Bebohár gorí faijjum incállah. Zuan ókkole faribó? Idor din loiba de Allah. Na, hodúnottú idor din loi diba aijjó asé. Íba no lare de, ekku moto bouwore hoi de, feçir kunar maze át no baze mani bekka rakí de. Tar foror bosór idor din. Niyomito bebohár goríba. Feñsor mazé zodi one sigaretor fekot rakí faro, boñddi mobail rakít faro, tas mobail rakít faro, akis biri, abul birir fekot rakít faro, sóle rakít faro. Namazor mazé thullur gorí foro duwa, akis biri só fuare ne lagai, sóle hoddé añí ekka neildam no. Amotto añí kiyólla raikki yián hoiré gobecona goríba, añí ki gorí de, yián só proman dibolla sóle fuare akis biri de abul biri riyel amare. Sóidar zagar mazé. Te ín zodi rakí faridde óile, ibá ki duc goijjé hon to onorare? Allar nobire sunnot tane ki duc goijjé? Mokruhat jinis fekotor bútore rakít fari, mokru jinis fekotor rakít fari, ar Allar nobir ekkán sunnot añí de one feñsot rakí no fari. Aijja óite loire moot foijjonto, sosta óiliyo, monga óiliyo, e atoror izzot gorí zaiyum né de, incállah. Faida ki óibo, foraid de ki, añára faida no óile no lori. Sim kador mazé mal der hoilé de uran mari. Age feketto to thukin dito diya, thukin inolla buli dóra dóri maramari kiya, ere telor bosta, fiyazor bosta asé de tollai. Foroborti zene hode, CSR hode, ancto zon manúic zaite hoi hode, age 100 manúic, 50 zon manúic zaite hoi, mazittu fusar gorí dile kessú dibo na, mazi hode dile thukin no dito no ro. Ibá thukin sára zaito hoiyé. Hoódde añáttu fua uggúa biyaram óiye dé, háspatale zai fore dé goli giyói. Eçe ar ki nái de hétolla? Thukinor mazé, thukin diya nái de hétolla, thukinor mazé faida asé hétolla, faida sára añára no lori. Faida asé incállah. Tóile ek nombor ator bebohár gorón. Dui nombor mazé mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Wassiwak." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, dui nombor somosto nobi ókkole bebohár goijjé de ekkán sunnot. Somosto nobi ókkolottún accíl, cúdu añárar nobi Muhammadur Rosulullahtún accíl no. Somosto nobi ókkolottún accíl endilla ekkán sunnotor nam óilde miswak. Ki gorón de? Añára brush doli de, brush. Toothpaste di brush doli de, emon bábe brush doli, dolite, dolite, dolite galottú rokto aiyér de, hotodin fore de, to matá gura dhaktor hoódde ki tuáñr vitamin C, vitamin E nosto ói giyé. Kiyór maiddome? Hoó tuáñttú hoódde bicí rokto giyé no hono? Hono dhahattú haittíla no hono? Hoódde no, no, tuñí bála gorí sinta gorí só. Tuáñttú fottí din hono zagattú rokto zane? Fesar fehan hoódde no hoódde. Abar hoódde ói hoódde mazé mazé hoódde añí brushor mazé lal lal kessú dekí. Brush doli de mazé mazé ki dehá za? Brushor mazé toothpaste-or fenar fúañre lal dehá za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añára Darul Hadis, Daure Hadis, ulamaye keram ókkol, boro boro mufti muhaddisine keram ókkolor fúañre, muhaddisine keram ókkolottún zeéñtte añára Tirmidhi Corifor doros loi, Buhári Corifor doros loi, Muslim Corifor doros loi, añárar Muslim Corif fora biccór mazé añárar fokihul millat, mufti, fokihul millat, Cekul Hadis, Fotiya Madrasar bortoman ze Cekul Hadis boro mufti sáheb huzur asé, Shamsuddin Ziya damat borkatuhumul aliya, añárar mufti sáheb huzur damat borkatuhumul aliya, Muslim Corifor doros dibar somot miswakor hotá zeéñtte hadisor modde aiccé, miswakor hotá zeéñtte hadisor modde asé, "As-siwaku matharatun lil fami wa mardatun lir rabbi." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e miswakor faida ólor bútore hoto boro boro faida ól asé hoit faro né? Añí edde Fazaile Amalor bútore bohu bohu faida ókkol añí edde onor samne kitab ókkol leikké. Ere bútore ekkán boro cúñço faida ki hoit faro né? Miswak goródde Allah taala miswakor wasitaye moribar somot bóle iman nosib goríyore moot goríbo, alhamdulillah. Moot hádde óile ere bútore sobsaite nimno dorojar ziyán ekkán hóti asé, yián óilde hámica zara moot háibo, hiroin háibo, afin háibo, gaza háibo, yaba tablet bebsa goríbo, yaba háibo, e manúic inor mootor somoi bóle kolima nosib no óibo. Ar ziba miswak goríbo, miswakor wasitaye Allah taala bonda ibar iman nosib goríbo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, sahabaye keram ókkole miswakor endilla takotwar amol dar accíl. Hono hono somoi e sahabaye keram ókkolor jomator bútore hono ekzone yó búle honodin endilla miswak sára nomaz foijjé de bóle rekod nai, subhanallah. Endilla jomator wakiya yó asé. Hono hono somoi dui ekzon goli zagói, abar en en jomator mazé endilla wakiya yó asé, ze jomator mazé ekzonó miswak sára ki no fore? Nomaz no fore. Endilla ekkán amol. Miswak goille 12 foijjonto faida leikké boro boro doktor ókkol zara asé ítara. Ere bútore hoekkán faida kiristan ókkole leikké de. Hóde añára foijjonto ehón brush bad diyóre miswak gorí. Musolman ói musolmani torika onuzai miswak no gore, ar añára kiristan ói baade kiristani torikar mazé ehón miswak gorónor hotá nai. Tarfore añára gobecona gorí dekí de beci boro boro faida ókkol asé. Ere bútore ekkán boro faida, miswak goródde óile manúic ibar dator gujjali maçi bóle sokto, subhanallah. Dator gurali ki ó? Mozbut ó. Eriyar loi bóle sok loire rok connection asé. Dator gurali loi e sok loire bóle rokto ba endilla calcium solasolor bóle ki asé? Roktor endilla bútottún, gustor bútottún rogor connection asé. Allar nobi formaiye, "As-siwaku matharatun lil fami." Miswak goródde óile bondar muk foriskar óibo, Allar rozamondi hásil óibo. Bondar muk zodi foriskar ódde óile, ze rogor matainna diyóre fuk goliyóre sok borabor aiyóre foóñsa goi, Aññí edde one bura óite no óite aññí edde onor sokor zuti nosto ói zagói, sok hóraf ói zagói. Ere bútore ekkán haron, ze dat beci foriskar no goríbo, dator gurar maze moila táke né náki no táke? Bor dhaktor ókkole dator gurar maze ze sáta zome, hósara zome, iínoré zodi than diyóre loiyóre zodi asól mecínor maze diyóre zodi tahkik gorí saádde óile, forikká gorí saádde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, hono hono somoi Facebookor bútore dehá za, injiniyar ókkol, doktor ókkole dator sáta ibáre emtihan gorí sa. Asól ek nombor mecínor bútore, kompiutaror bútore di sailé, e dator hósara iínor bútore aññí edde one dekí de boro boro lok foijjonto loredde dehá za. Zodi ibá dhoóñr no, gura, kintu kompiutarot diyóre boro gorí dehádde, e hósara iínor bútore ki táke? Fuk táke. Mere muhtaram dustó buzurgó, kiristan ókkole formar, añára kiristan ónor fore musolmanor miswak kiyólla bebohár gorí de hoitó faro né? Ó musolman, musolmanor miswak zodi hono Allar nobir sunnot onuzayi zodi miswak gorédde óile, añára sunnot sára zodi éñte foriskar óibar niyote zodi miswak gorí, kiyólla gorí de hoit faro né? Miswakor wasetai dator gurar maze ze hósara táke, iín zodi foriskar ói zargói de óile, e rok iín diyóre sokor hóti goré de endilla fuk bolar solasol gorí no fare. Óto manúic ibár sokor zudi ki táke? Thík táke. Iín dhaktori faida ókkol leké de, dhaktori faida. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, dator gurali, dator guijja zodi mozbut ódde óile, aññí edde one bura ónor fore arek zonor sóhojogita no laibo. Aññí edde onottú fan hábiccót, añddi saba biccót maze arek zonor muhtaj ówa no foribo. Dat Allah taalar niyamot ólor bútore ekkán nam óilde Allar dewa kudurotor dat. Bondaye éñte fattoror dat sristi gorí dit faribo, íba zettót de ettót tákedde, dhoóñr noór, hom noór, ettót tákedde. Ar Allar dewa kudurotor dat, súço bela dehá zadde súço súço, aste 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 boro óite óite ekdin e kudurotor dewa boro dat iín diyóre boro boro rosi foijjonto siré dara náki no za? Subhanallah. Ar bondaye diyé de dat iín diyóre ki hoó de, sóolor gussár añddi foijjonto sabaitó battú muckil ói zagói, iín aste gorí kúliyóre, ki hoó de, ar zonor somfoti iín edde háttú zoma raikké fán gorí zoma raká foré. Iín kúliyóre añddi saba foré no óile, eçe arekkán becom ói zagói. Hoçé kudurotor dewa dat ar hoçé manúicor banai diya dat. Iín boro niyamot, zattú asé íba buzít fare nái de íba, hotá zeéñtte aste aste baza baza ói zaibo, zibba zeéñtte eçe zaiyóre dator marir mazé bazi zaibo, tohón hoibo de, "Háire afsós, dat de eto boro niyamot, miswak goille de endilla faida nái, age óite hoi faittám, añí honódin miswak sára nomás no foittám." Subhanallah. Etolla Allar nobi formar, "Minha siwak." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, somosto nobi ólor sunnot ólor bútore dui nombor sunnotor nam óilde miswak. Gorí faijjum né, incállah? Eén hono gór asé né, ze góror mazé ki nái? Toothpaste nái de, brush nái de, eén hono gór asé? Kintu ki nái? Miswak nái. Dui ekzon zará tobligi sáñti, imam ól, hótib ól, dui ekzone miswak gorér. Mere muhtaram dustó buzurgó, ibár bútore Allar ki mondi asé? Rozamondi. Eçé ki asé? Sóhi hádisor modde formadde, "Wa mardatun lirrabbi." Ei miswakor bútore Allar rozamondi hásil asé, hoó de subhanallah. Te endilla miswak. Allar rozamondi hásil goríbolla hoto manúic hoto kessú gorér. Sidhang zargói rokto dibolla, haré faibolla? Bondare mori zargói de íntun sóhojogita gorédde. Rokto dibolla, íntun ek bek rokto dibolla 500 bosór zargói. Kutubalang Falang háspatál, Alif háspatál zargói, Addin háspatál zargói, Tajman háspatál zargói, ek ek háspatál zargói. Kintu tattún aró beci sóhoze Allar rozamondi hásil gorit faredde ekkán miswak diyóre, namazor age ekká gorí dholi diba, ekká dikká dholi diyo, bes halas, Allah tuáñlla razi giyé, alhamdulillah. Allah tuáñr motor ottór mazé kolima nosib gorí moot goríba, alhamdulillah. Endilla miswak, mere muhtaram dustó buzurgó, e miswak aññí duanottún bebohár goríbolla, Allare razi goríbolla, miswak ibá duanottún ho házar tiañ di kina foré? Ho házar foré? 10 tiañ, arekká mamulot táile 20 tiañ. Abba hozdur milai loile, hozdur loi aró fekarir damot duan aní fele 18 tiañ dóri dibo. Allahu Akbar. E miswak aññí duan estemal goríbolla razi nái. Mokka Córifor miswak. 5 tiañ ibár dam. Ibá mazé mazé fúঁi fúঁi táki. Allah zano e miswakor wasete Allah, Allah. Allar Kaba góroré dusára bar saibálla zon Allah taala cúzuk de. Allah taala Allar Kaba góroré miswakor wasitai Allah Allar Kaba góror ziyaratoré Allah taala dusára bar nosib gorí douk, amin. Zedún manúic ókkol Mokka Modinar acik, házir nobi ne Allar nobir nam fúnile sallallahu alaihi wasallam hoó, kintu Rosulor rouza mubarok no deké. Hádisor modde asé, Allar nobir rouza mubarokor sámne zai hono manúic zodi rohmotor acá goré, Allar nobire salam di di, Allar manúic inor monor acá, dilor acáre fura goré. Kaba góror gelaf dóri dóri hañdé dóile, Allah taala manúic inor monor acá, dilor acáre fura goré. Arkanor musolman ókkol, gór nai, bari nai, tor nai. Hái Allah, passport nai, ID card nai. Onor acikin ókkol zará asé, ítarallá onottú hono passportor dorkar nai, ID cardor dorkar nai. Bout imam ókkol, kotib ókkol, mastor ókkol, daktor ókkol, injiniyar ókkol, tobligi sáti ókkol, bout maiyafuain Allah, Indonesiar maiyafuain, Amerikar, London, Japanor, Europe countryr musolman foijjonto zodi onor Kaba górot zait fare dóile Arkanor musolman ki duc goijjé Allah? Bout maiyafuain hañdedde asé. Allah taala e besara musolman ókkolollá Allar Kaba gór ziyarot goríbolla Allah taala rastare asan gorí douk, amin. Ei miswak bar bar, bar bar ekbar fúi ekbar miswak gorí. Górot uggúa di haçiyóre, uggúa 10 tiya riyal tiya loiyé, ekটু bicí loi diri, ekটু bútore dami loi diri. Hono hono cómoi kissú zagar mazé malamal moónga bese. Eçé házi ól beggúnottú foicá ola. Etolla ítarattú loito hono dóronor kiná obab nai. E miswak mazé mazé fúi, Allah zeno miswakor wasitai Allah zeno Allar Kaba gór dusára bar nosib goré, Allah taala kobul gorouk, amin hoó. Allar górot zaibolla beggún arzu goille, Allah ekdin na ekdin onore ete zaibar cúzuk no óile, cópnot óile Allah taala Allar Kaba gór ziyarot gorai anibo, incállah. Beggúnottú arzu nai ze? Fottí uggúa maincóttu arzu táka foribo Allar Kaba gór saibolla. Onottú tiañ tákileyó no tákileyó, rasta tákileyó no tákileyó, kintu dillán Allar mikká mutawajjo. Allah, ó Allah, ar hotodin foijjonto onor Kaba gór telibíconot deháiba? Ar hotodin mobailor saát tákiyum Allah? Ekká áte dóra don Allah. En hoódde óile Allah ekdin kobul goijjé de óile, duniyai beggúne tuáñre bera dileyó, bara dileyó, Allah taala tuáñre Allar gór dehái anibo, incállah. Allah fare náki no fare? Náki ebbare mumkin sára hotá, ocómbob hotá no hono? Allar gór ziyarot gorí nosib gorón, iín ki ocómbob hotá? Iín onottú ocómbob dhíke lage? Noó. Onor cúdu mon rakíban de Allah, onor gór soón sára añáre moot no goijjó. Iín hoót tákiba, bicí bicí durud corif foriba. Ki foriba? Bicí bicí durud corif foriba. Kitabor bútore leká asé, hoekkán zaga dekíle durud corif foriba. Fazaile amalor bútore asé. Ér bútore mosjid dekíleyó, Kaba gór dekíleyó, tui mone mone ki foriba? Durud corif foriba. Azmotollá. Durud corif bicí bicí forat táke de óile, Allaye onoráre ekdin na ekdin incállah Allar Kaba gór deháibo. Kessú no tákileyó, Allar kudurotor maiddome Allaye onoráre beggún bebosta gorí di fare náki no fare? Sorkare zodi saá, Arkanor Rohingya musolman ókkolore Amerika zendilla zaibar cúzuk gorí der, Kanada zendilla zaibar cúzuk gorí der, Australia zendilla zaibar cúzuk gorí der, ek ek decót ek ek zagar mazé zaibar cúzuk gorí der. E Rohingya musolman ókkol nekkar dindar sai saiyóre bosóre 10 zon 10 zon, 20 zon 20 zon, 100 zon 100 zon zodi Allar Hánaye Kaba ziyarot goráibolla zodi cúzuk gorí de, Allar hañsé ekkán acá gorá za, tawakkul gorá za, Allah bosóre 10 zon, 20 zon, 100 zon muslim ókkolor sokor fanir binimoy Allaye Arkanor musolman ókkololla zomin yíanore dusára bar musolman ókkololla Allah taala azad gorí dibo, incállah. Allah no fare? Etolla mere muhtaram dustó buzurg, acá no háraiba. Allar gór saibar acá no háraiba. Tóile ere bútore Allar ki asé de rozamondi? Kiniyum né de incállah? Idún hosto gorí hoóidde miswak kinibolla. Faijjum né incállah? Hámaha brush no kiniba de no, brush rakíba. Brush ek thaim goríba, bát hái baade. Bát hái baade, ratiya hána hái baade ek thaim brush goríba. Tarfore gúm zaiba. Fuáñitta uçí zodi cúzuk ó, brush goríba, faille miswak ó goríba. Hána hái baade baade brush goríba. Hána háonor fore bútore kissú ki jinis baki táke, hásara tásara dhúki táke, abar fose dator bútore. Ene tene dinor mazé duñijja gúmot uçí ek thaim, bage hána hái baade ek thaim, ar ratiya hána hái baade arek thaim. Ar bad baki zedún nomazor agor thaim asé ozu banaibat, e ozu banaibar somot ki goríban? Miswak goríban. Hána hái baade ki goríban? Berac goríban. Ozu banaibar somot ki goríban? Miswak goríban. Tóile onor beracó thík tákilo, ar ki hoó de, miswakó thík tákilo. Hána górot há de no né? Beracó hoçé rakíban? Górot rakíban. Nomaz mosídot foré de no né? Miswak hoçé rakíban? Foóñçot rakíban. Góror mazé duñri abar miswak óile zana foré fán. Bas halas, beracó goillán, onor akol, demak, beggún thík tákibo, bacó no faibo. Ar miswakor amol solilo, ze miswakor bútore Allar ki asé de, rozamandi asé, subhanallah. Etolla Allar nobi formar, "Minhas siwak." Dui nombor sunnotor amol óilde aññí edde miswak gorón. E miswak hono manúic zodi goródde óile Allah taala manúic íbar moutor ottór mazé Allah taala manúic íbare kolima nosib gorí mout goríbo, alhamdulillah. Erfore tin nombor amol, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Minhan nikah." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maiyafua edde morotfuar zodi biyar boyos ói giyé de óile, one zeéne faron éne manage goríyore loiyore mocuwarar sáñte, zimmadar ókkolor sáñte mocuwara gorí, ofisot zaiyore mocuwara gorí, siyasi saror sáñte mocuwara gorí, zodi boyos zodi no de óile, gunáttun basi faribó de hono torika dahá no zar. Mocuwarar sáñte manage goríyore loiyore fuaindore biya cadi gorai don, yián ekkán Allar nobir sunnot. Hono hono somot biya gorón nan wajib ói boi táke. Obosta loi dahá zar de ki beci dhoóñr guná camil óibo fán lager, rai no farir. E halotor mazé hono hono somot biya foroz ói boi táke, wajib ói boi táke biya. Kintu mere muhtaram dustó buzurgo, solai faribar, hábai faribar, findai faribar zodi coriyot onuzai solai faronor zodi takot dahá zar de óile morotfuar bútore, e morotfua edde maiyafuar dormiyanor mazé nekar name ze ekkán bondon asé, yián Allar nobir sunnot torika onuzai biya gorai don, yián ekkán somosto nobi ólor bole sunnot, alhamdulillah. Cúdu duniyar zominor mazé baki tákibo de no, ekebare jonnotor bútore foijjonto hoekkán amol baki tákibo. Ere bútore ekkán amolor nam óilde neka. Neka yián hoçé foijjonto baki tákibo de? Jonnotor bútore foijjonto baki tákibo. Neka sunnot no de? Neka ki ze? Sunnot. E sunnoti onusthan añára góror mazé kaim gorí di, midiling diyore ar moni diyore, Allahu Akbar, nauzubillahi min zalik. Allar nobir uggwá manúic zikir goredde, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Goijjé de zikir. Íba zodi tala tala ar monit tulodde óile ekka ekka sóab óibo né beci sóab óibo? Goredde zikir. Eilla zat uggwá asé né náki nái? Inore ki hoó de? Bhondo hoó. Bhondo hoó de no né? Zikir goredde íba hoçé tulodde? Armonit, belat, midilingot tulodde. Ze ganore, ze talore, ze miuzicore Allah taala Kurane Kerimor modde sorasori haram hoiye, ín lagai dedde Allar nobir sunnot, nauzubillahi min zalik. Hoçé lagai dedde? Hotá gom hoó de no, hotá gom hoile ki óibo? Tui miuzik to haram. Hotá gom hoiyé de re, miuzik to ki? Haram. Te edde háttu gom ar edde háttu haram. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "يا أيها النبي كلوا من طيبات ما رزقناكم، يا أيها الرسل كلوا من طيبات، يا أيها الناس كلوا من طيبات ما رزقناكم." Tuáñra halal rizik hó, haram rizik no háiyo. Halal edde haramore miyai no felaiyó. Allar nobi sóiyi hadisor modde formar, "إن الله طيب لا يقبل إلا طيب." Allah foriskar, Allah foriskar, Allah foriskarore kobul gore, Allah misrito jinisore kobul no gore Allah taala. Te edde háttu halal, ar edde háttu haram bazai di, iba ken halalor fotowa? Halal thíke tuáñr galottú ziyán bairor, yían mane honó najaiz torika nái. Ar ziba bazai diye, iba to haram. Iba to Kuranor sóhi ebarotor duara haram diyanor proman asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma bonain ól, ó ma, onor zominot táki de, zominottún bair óiba de, onor góror dhandhake bandhake mon hóraf no goijjó, guccá no óiyo. Asóle buzón dorkar asé, ó duniyar musolman ól. Ónor fuainzore biya cádi gorai don, ónoror zimma, Allar nobir sunnot torika loi biya gorai don. Fualloi boóinto laiggé de yián zodi Allar nobir sunnote ebadot ódde óile, boónibar cómot de nas gan goró de ín hoçiyar torika añárattú zana nái. Endilla torika loi sunnot adai goródde óile, kiyamotor maçor din Allar nobi beci muhabbotor sáte dhahai loibo no? Beci ador goribo no? Beci ador goribo, macállah. Tui añár zikir keén cúndor gori goijjós, miçi loi tale tale endilla, endilla maincóttu gom lage, fán gori keén tuilós te tala. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir sunnot yiánore haram jinis diyóre no miyaiyó. Zo huwa, so huwa, ziyán giyán Allah, Allar dorbarot hañdiba. Ai Allah, añí buzi goijjí, no buzi goijjí, añár zuan kilir muhabbotor thane goijjí, añár fuaindor muhabbotor thane goijjí, arek górot dikkí de tolla añí zid goríyore goijjí, añár fuar mon kúci goríbolla goijjí. Ai Allah, ekkán amol yiáne añár sára zindigir amol beggún dóngco gorónor layek bone. Etolla añí edún hoctó gorí goijjí de amol óne bekar no goijjó. Aijja ótolói ónor hañsé toba goillám, sámne ar honodin endilla naformani ham no goijjó. En hoódde óile Allah hoóidde tuáñr ek giriya zarir harone, ek sókor farir harone Allah tuáñr guná maf gorí diyé, alhamdulillah. Tóile ziín giyé óile sinta no goríba, cúdu toba goríba de Allar dorbar. Ziín giyé Allah, añí búl gorí félaiyí, añáttu añáre maf gorí do. Farim né incállah? Tóile neka ziyán asé Allar nobir sunnot. Sunnot torika loi gorídde óile tohón Allah pak Robbul Alamin ónore ki faida dibo de yián aidde fore. Aijja faidar hotá no, gura gura gín hoóidde. Hoón giya? Ek nombor ator, dui nombor miswak, tin nombor sóhi torika loi neka gorón, sair nombor mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin boináin ól. Hadisor modde haya cóbdo bebohár goijjé, ze tinnán añí ónorar sámne boyan goillám, e tinnánor agottún cóbdo diyé de hadisor modde al haya. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, haya ziyán asé yián Allar nobi cúde ekzonor sunnot no. Zedún nobi ól duniyar zominottún guzori giyé, somosto nobi ól bóle beggúnor sunnot, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, haya zodi no táke de óile, añí endilla Allar nobir sunnotor muhabbotor hotá fúnonor foriyó atoror mikká hát no diyóre, kafer mucrik ókkole banai de jinisor mikká hát zaibo. Añár bútore zodi haya no táke de óile, añí Allar nobir dewa sunnot miswakor hotá añáttun búli zaiboi, kolobottún dui zaiboi. Añár zehenor mazé bar bar endilla beres hoó de jinis inor foti muhabbot ai zaiboi. Añár bútore zodi haya no táke de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir eto boro ekkán sunnot, neka hoó de jinis inor fore najaiz torika loi jinis ókkol milaibar, miuzik bebohár goríbar, nas gan bebohár goríbar, añár donottún muhabbot ai zaiboi. Zodi añár bútore haya no táke de óile, arekkán ebadotor nam, sunnotor nam óilde Allar nobi só somosto nobi ólottu accíl ekkán sunnot, yiánor nam óilde haya. Haya no táke de óile beggún ekbare haya. Ibar haya no táke de óile beggúne haya. Haya no tákile beggún ibare haya. Eçé bazarot zaite honikkattú mocwara lowa foitto no. Ke hoó de bazar kinte zaite mocwara lowa foitto no. Haspatalot zaite mocwara lowa foitto no. Hé, ke hoó de honikka zaite foitto, ór ór mocwara no laibo. Haya halas, i beggún ibare haya ói giyé. Ke hoó de ór ór de beggún ibare átor muçót ai giyé. Gúm zaite hoile gúm zaiba, háite hoile háiba. Añár zamai zendilla der endilla, añí zendilla der endilla, tuñí loi faille táko, hoó, noóile tuáñr gór tuñí ar dhikká gorí zaiyóre, mikká gorí zaiyóre magi magi hoó. Bout naforman maiyafuain endilla cóbdo bebohár goré náki nogoré? Tóile yián kiyór harone? Haya nosto ónor harone. إذا فاتك الحياء فافعل ما شئت. Otóba فافعل ما شئت. Ó maiyafua morotfua, tuáñr bútore zodi haya nosto ói giyé de óile, tuáñr mone za saá e haya tuñí gorí faribá. Beggún tuáñttú mone hoó de zendilla eilla gorí faribá. Haya no táke de rana añçáro oro hoó, tuli diyóre duanor mazé goitte dekí diya. Bout ki asé de, ruwa ruwa de kuñçar mazé ulda kussa mariyóre, emon bábe ruwa ruwa de, se ki hoó de, sulasi mujarrad tin hórof ziín asé, beggún dahá zar re. E manúiccár bútore haya tákito. Hare afsus, añí longi gán de dur bori dilam. Añár fisóttu honó dahá zar né. Eçé batac baze din hoiyó fare. Tarforeyó haya giyé de, ódin hono sar. Bout maincé ere duanor mazé boi táke de, ere théngoré théng tuli diye, tolor hoor fori giyé de hoi no fare. Théngoré théng tuli diye, ranor uore longi uçí giyé, ranor uore, ranor uore. Bout hoicca fuain, bout murubbi ól, rastattú áñçi zaibar somot longi ekkán tulé de, ekebare íbar ki ki dahá zar ín kiyal no táke íbattún. E háya giyói de ekmattoro íbar bútore Allar nobir sunnotor muhálofoti, Allar nobir sunnotor sáñte gaddarir harone manúic íbattú háya nosto ói. Manúic kúb bála, kintu añçúr uore hoor tulé, tóile íbar háya nái. Morot fuaindór sotor añçú óite nagi foijjonto. Nabi sóho, añçú sóho. Nabir nise hoor lamon, ottú lamon, bútottu lamon. Beggún beháyar hotá. Ar añçúr uore uçí zon goi. Beháya. Allar nobi híine háyator bútore, Allar nobir hádisor bútore leká asé, háyator modde Allar nobir añçúr uoror hoor bóle honó sáhabaye no deké, subhánallah. Honó sáhaba no deké. Ekka ekka háya ola asé náki beci háya ola asé? Te endilla háya añárattú nosto ói zargói de, eçé tulé de endilla gorí morotfua, e morotfuar ín ze sotor, Ín zanon accíl náki no accíl de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e sotoror mikká honó kiyó saiyé de óile, لعن الله الناظر والمنظور إليها. Maiyafuar mikká saiyé de íte yó guná goijjé, maiyafuattún ó guná óibo. Aññí edde honó ekkán biccór mazé zodi randa há giyé de óile, yían ekkán háyar bútore, yían ekkán fordar bútore. Morot óileyo zibár harone endilla manúic ókkole íbar ranor mikká saiyé, ítarattún ó guná óibo, zibáye hoor tuli diyé, íbattún ó guná óibo, nauzubillah. Etolla Allar nobir hádisor modde 4 nombor háyator, háyar hotá hoiyé, háya forda sára duniyar zominor mazé bosobas goron mani nobi ólor rohomotor, nobi ólor sufaricor mustahigottún mahrum ói zon goi, nauzubillah. Sairgán óiye to, sairgánor mazé oinno oinno rewayetor modde arekkán formaye, وفي رواية الختان. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, arek bornonar mazé asé, musolmani goron ziyán asé yían bóle somosto nobi ólor sunnot. Etolla hoó de, baleg óibar age age fuaindóre ki gorai félaiba? Musolmani gorai félaiba. Baleg óibar age goraile sokto hosto fade, cúdu ekkán yían noó. Baleg óibar age zodi musolmani goradde óile, hoó de ítar ebadot, bout ebadot nosto ónor sombabona beci asé. Yián haçi no féladde óile baleg óibar age, tóile eçe onor fesraf goli tákon, fesraf bazi tákonor emkan beci asé. Tóile nafaikka há, nafaikka hoor loi, nafaikka gaa loi nomás fora foribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, abar hótna gora biccór mazé yián ekkán Allar nobir sunnot de yián zane. Yián diyóre abar bout ki bingi zarar hoilla bua. Musolmani yián diyóre yián bóle Allar nobir sunnot. Yián mazé ki bua de? Bingi zalor hoilla bua de, hoilla no sino bingi zal? Fukkulore ino ekka hom sini de. Elane zun asé beggúne bingi zal sini. Hoilla. Buijjó né? Sozalor íba to hoilla no, sozalor íba eçe fúñçottu gólai dile eçe ar neli no fare, íba fúñçottu dóri félai fare mas. Te honodin no deki, azzul ager din zaiyum incállah. Kintu bingi zalor íba dahá ki, nouka de sófor goribar somot de ítara kene kene hoilla gum gori to bandi raké de maze maze ya, mane ki baitta aile namai de, zuar óile tuli de, illa go sokol naniya, ere dahá za de bingi zalor hoilla, ere za fare ta sosur maze de gole naki no gole? Ere kiyara gole, hafo gole, kucca gole, saf beggún gole. Iyayo hono hono somoi fuare hótnar nam di, han furanir nam di, macállah, emon de de, ar din itare dahá dahá itare de diye, tuan aire zora aire itare konto ki hode fendile de urai ligi. Salonor decce ma kuli sade sorob boi gi. Sorob boi gi de ere sami mara no forde mani no aiye de. To salonor de ki laf oiye tuattun? Allar hukum eri bái. Añára itarar maze laf oiye seppe gojji, aijja ebe uggwá mus gunari ge. Hoçé zal boi de hon Allar nobir sunnotore, bingi zalor hoilla banai de. Inno gojjon, bála noi. Bas, hábaiba, kúci lager naki hábaiba, mana gori diba, geçot leki diba, ere hono hadiya nai. Hono hadiya nai. Tarfore kúci de dóile osubida nai. Kintu onottún e jinissan zanai diya foribo, añí hadiya sára hábaim de, incállah, incállah. Ki hoó de? Hadiya lon sára. Muhabbotor nozore añár fua musolmani gorai de, তাহলে Allar nobir ekká sunnot adai goijjé de kúci óiyi añára. Kúci gorí Allar nobir ekkán sunnot añár fuaré foóila sunnot adai gorái faijjí dé. Añár fuar zindigigán zeno Allar sunnotor uore raké, yíanoré sai aziya añáttu hótna goráiye onoráre sóolor ussódi hána hábaidde. Allar waste hádiya no aníba, hádiya anódde óile baáttu manúic uggúa rakíyum, íba onor hádiya zeno onolla feket baniyóre onor górot foóñsai di. Endilla ar goillé tohón buzá zaibou de onor muhábbotor nozore sai. Ar no hoó kiyó siñor acáye, anthír acáye, kiyó de ham fúlar acáye, Allaye acá yíanoré Allar tortib loiré Allah bicí cúndor gorí bácai de. Acá yíanoré cúndor gorí bácai de. Keén tortib? Allah hoódde, "ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين." Tuñí zendilla dúha diba do, Allah tuáñr dúhar bodole yíanoré bicí bála gorí dibolla Allah razi asé. Tuñí kéyal gorí no faribá, keén gorí tuáñr dúhar yíanoré bodolai dibo de Allah taala. Etolla ziín giyói, ín no hoiyó, ín giyói, bos fura giyói, giyói de ín giyói. Amá ikká ficcá firi sailé, tuáñr eçé firi saibi, bodda, tuñí ze sunnotor hotá hoiyó na, ar ikká firi sar, tuáñr mukót mazé dari nai, yián keén óibo? No saibo? Tuñí ze añár ekkán sunnot añár fuar musolmani gorá biccór mazé thiañ tulí diyan, tuñí maincór góre góre, góre góre hoó, tuáñr beçi eçé ki hoó de, laine laine matá hássare duñr diye hone hoibo? Yián de foroz. Yián no hoibo? Etolla ebbar no hoiyó, ze ziín goijjé fúrai giyói, sámne óite loiré zibon háçaibá de Allah, endilla ham ín de no, Allah taala onekkán añáráre hefazot formá. Eçé honikkáre honikká búl dóribar asé? Honikkáre honikká búl dóribar asé? Nizor bútore adari, ar zonoré kúsari. Guñça hoilé na, cúndor sára ói zagói tolla no hoóidde. Nizor bútore adari, ar zonoré dóri añára kúsari. Etolla ebbe no hoiyó ziín giyói, buani beccór mazé nas gan gaiyé diri, ebbere zibá eçé waz fúnte boiccé, íba eén aiccé, hódar kosom, aññí dekkí de, dilor mazé yían aiyé de, ebbe no hoiyó. Musolmani goráide huzur, onor fuañre boiccé de eçé, añára boiccé de eçé bútore hozon asé, hoit fare na, hótna gorá beccór mazé, zal bíngi hoilé zal onde de, ki hoilé baiththa, íbar íba beóite loiré balu háli, ebbere matá foijjonto ín tuddú aiccé de. Toi ziín giyói, ín giyói, ek ek zonottú ek ek dóronor ki asé, duc hátá hosor táke, ín loiré tana tani no diban. Ehón cúdu hoiban de Allah, ó Allah, sarigán zindigi, sarigán sunnot, añár zindigir mazé cómosto nobi ókkole goijjé de endilla sunnot, añár zindigir mazé aññí keéne cámne banait fari, Allah tuñí añáráre toufik nosib formok, amin hoó. Eén hoói dua gorá foribó de, thék no dóribo honikkára. Tóile cómosto nobi ókkolottú accíl hoón sunnot? Ek nombor, kúcbu zatiyo jinis bebohár, accá, háiyar age ano, ek nombor háiya, dui nombor kúcbu zatiyo jinis ator, tin nombor miswak, sair nombor neka. Oinno hádisor mazé arekkán ki gola giyé de? Hótna gorón, musolmani gorón. Iín zodi beggún sunnot óiye de óile, iínoré falon gorá ziyán asé, yían sunnot torika ówa no foribó? Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa bonain ól, hono manúic zodi Allar nobir sunnot onuzai zibon saladde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "ومن يطع الله والرسول", ze maincé Allah edde Allar Rosulor etaat goribo. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Allaye hukum goijjé de Allar etaat goribolla, nobir etaat goribolla. Hono manúicor bútore zodi Allah edde Allar Rosulor sunnotor etaat fagiyé, Allar etaat fagiyé, Rosulor sunnotor etaat fagiyé, Allah taala manúic ínoré bóle, "مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين". Allah taala nobi ólor fore, nekkar ókkolor fore, cóhid ólor fore, siddik ókkolor fore Allah taala manúic ínoré hácor goribo, alhamdulillah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fore hácor óit faron, sahabaye keram ókkolor fore hácor óit faron, nekkar ókkolor fore, cóhid ólor fore hácor óit faron, dindar forhézgar ókkolor fore hácor óit faron. Allah ítarallá ze muamala goribo, ó banda, one ítarar fore hácor óiye de óile, Allah taala onoré e niyamotottún maharum no rakibo, alhamdulillah. Héth mazir fore zaile zodi one kura gustor ran háit faron de óile, héth mazi, sait mazi sára giyon de óile, eñte orgondiya gusto di háiya giyon goi. Uzuror fore boicco, tobligor zimmadaror fore boicco, boro boro zimmadar ókkolor fore boicco. E hotálla one ítarar fore boiyon de óile durus kurar firidor mazé onor rizikot táke de óile, Allar nobir fore zodi onor hácorot de óile, sahabaye keram ókkolor fore zodi onor hácorot de óile, banda, aññí edde onottún ar kiyór zorurot asé? Allar nobire ze torikare muhabbot goribo, e torikar bhalobasar rohomotottún Allaye aññí edde onoré maharum no goribo, alhamdulillah. Sobsaite boro laf, Allah taala nobi ól, cóhid ól, nekkar ókkol, sahabaye keram ókkolor fore Allah taala aññí edde onoré hácor goribo, alhamdulillah. Beggún tozu asé de no de? Añára e sunnotor amol zibonor mazé aní faijjum né, incállah? E sunnotor amol aibólla bóliyore.